sab ntuj lawv sib qas nrig os, nyob rau puag ntawm tus niam dej tsaws tsag. Ntws tsaws tsag puag saum ob peb lub roob tsua uas ob peb theem tsaws tsag dawb paug puag saum hauv tsua los mus. Nyob rau hmo dhau los ntuj los nag ib hmo, hnub no tshav tshav ntuj. Tus niam dej tsaws tsag mas ntws ntshiab si puag saum ob peb lub hauv tsua poob tsag dawb pes vog ua ob peb theem los mus, txog ntua rau hauv ib lub taw zoov, ua ib lub plawv zoov dab fo raws rau ob sab tsag tsua rau puag nram ub lawm. Nyob rau hauv lub pas dej tsaws tsag no dej ntshiab si, pom tej me ntses dub, ntses daj tav, ntses lag zeb, qas ntses loj ntses me mas khiav laim pes ntoo thiab laim dawb pes vog hauv qab tug dej ntshiab si xwb. Nyob rau ntawm ntug dej puag nram qab pas dej muaj plaub tug me nyuam yaus, tus hlob dua ntais nyuam qhuav muaj 5 xyoos ntau xwb, tus ntawd ces txawm yog Lwm Xeeb ntag. Lwm Xeeb tab tom hais rau nws plaub peb tug me phooj ywg hais tias, cov npawg, ntxeev peb lub roob no rau sab nraud mas thiaj li yuav mus txog rau nraum pab pawg hma dawb. Qhov chaw ntawm no yog qhov chaw kawg nkaus uas ib txwm cov tub rog tuaj caum tua pab pawg hma dawb lawv tsuas tuaj txij rau ntawm qhov no lawm xwb. Vim rau qhov hais tias ntxeev no nrau yuav ua toj roob hav tsua, toj roob hav zoov, ua toj roob tsag tsua lawm, tub rog yuav hla nyuaj mus tsis tau lawm. Yog li no cov tub rog thiaj li tuaj txog rau ntawm no xwb. Pab pawg hma dawb nyob rau ntawm no tsis muaj kev phom sij dab tsi. Tiam sis peb yog cov neeg tuaj tshiab thiab tuaj sab nraud tuaj xwb, peb yog cov ua phom sij rau pab pawg hma dawb. Yog li no tsis paub hais tias xyov lawv puas yuav lees txais peb yam zoo, tiam sis txawm li cas los peb yog me nyuam yaus xwb, tej zaum lawv yuav tsis xav txog qhov yuav phem rau peb thiab. Mas nyob li ntawd peb tug me nyuam yaus uas nrog Lwm Xeeb ntawd ua ke, tus hlob hlob dua ntais uas lawv liag Lwm Xeeb xwb thiab los sis tias twb yug luag sib nrawg nrog Lwm Xeeb kiag lawm, hais txog ntawm lub hnub nyoog mas hu ua Xab no, ho ib tug hu ua Tuam, tus kawg nkaus ces hu ua Lwm no. Lwm thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, tij laug Lwm Xeeb, cas zoo yam li koj paub txog pab pawg hma dawb ntawd zoo kawg nkaus li. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, kuv kuj tsis paub zoo thiab, tiam sis tsis tau qhia rau nej, kuv twb kheev nyob hauv pab pawg hma dawb ntawd los dua lawm. Thaum no ua rau Tuam thiab Lwm nkawd ob leeg thiaj li hais tias, ua, koj nim kheev nrog pab pawg hma dawb ntawd nyob los dua lawm ntag. Ces Xab thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, Lwm Xeeb, tsis yog koj lam hais lus cuab xwb pob? Lwm thiaj li hais tias, tij laug Xab, vim li cas koj thiaj li hais li ntawd ko rau tij laug Lwm Xeeb? Ces Xab thiaj li hais tias, hais txog ntawm pab pawg hma dawb ntawd kuv paub zoo, lawv yog ib cov neeg muaj txuj siab, tiam sis tuav txoj kev ncaj ncees heev, tab sis txoj kev ncaj ncees ntawm lawv tsis haum nrog tsoom fwv, vim yog lawv muab tuav nruj dhau lawm. Yog hais tias tsoom fwv khaws thiab tua tsis tau cov neeg ua phem, ces lawv cov no yuav yog cov lawv qab thiab tua cov neeg phem ntawd. Ib txhia kuj muab lawv hais tias pab pawg hma dawb no, tiam sis lawv tis lawv tus npe, lawv tis lawv lub npe rau lawv tus kheej hais tias yog pab pawg ncaj ncees. Lwm Xeeb, koj puas paub txog qhov ntawm no? Thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais tias, hais txog ntawm pab pawg hma dawb yeej yog li koj hais lawm. Ces Tuam thiaj li nug hais tias, ua yog li ntawd, koj hais tias koj tau nrog pab pawg hma dawb nyob los dua lawm puas yog qhov tseeb? Lwm Xeeb tsis tau teb, ces Xab thiaj li rov qab hais kiag ntxiv hais tias, ces ua li ntawm no, kev uas peb tuaj li no lawm, peb yuav tsum tau muaj ib tug coj, ho yog tsis li ntawd, peb sawv daws nyob coob coob ua ke li ntawm no, yog hais tias tsis muaj tus coj, yuav ua rau txog thaum kawg peb rov qab sib tawg thiab muaj kev sib cov nyom nyob rau ntawm peb pab pawg, thaum no ho yuav daws tsis poob. Ua ntej thaum kuv yuav tuaj, huab tais tau muab ib daim ntawv txib rau kuv, nws muab rau kuv txiv nqa los rau kuv, txhais tau hais tias tej zaum huab tais nws yeej muab lub hom phiaj rau kuv ua tus coj rau peb sawv daws lawm. Yog li no ces rau kuv muab coj los nthuav nyeem rau peb sawv daws mloog, vim kuv los yeej tsis tau pom dua tsab ntawv thiab. Ces thaum no Tuam thiaj li hais tias, tos me ntsis tso, kuv los kuj yeej tau ib tsab ntawv ib yam nkaus los ntawm huab tais thiab, yog tsab ntawv txib. Ces thaum no Lwm uas yog tus yau kawg nkaus thiaj li hais tias, kuv los kuj tau tib yam nkaus thiab. Ces thaum no Lwm Xeeb thiaj li hais kiag hais tias, kuv tsis paub hais tias huab tais hais li cas rau nej, los sis hais tias nej niam nej txiv hais li cas rau nej, tiam sis txiv ntxawm Cai hais rau kuv hais tias tsab ntawv txib ntawm huab tais ntawd yuav tsum yuav tos txog kom peb mus txog chaw tso, peb mam li muab thauj coj los nyeem. Ces Lwm thiab Tuam nkawd thiaj li hais tias, yog lawm, yog li tij laug Lwm Xeeb hais lawm tiag. Kuv txiv los kuj hais tib yam nkaus thiab hais tias kom mus txog chaw tso. Qhov tseeb tiag ces Xab txiv los kuj hais rau Xab thiab, tiam sis mas Xab tsis nco qab lawm. Thaum hais li no ces Xab mam li nco dheev tau, Xab thiaj li hais tias, ua li ntawd los ua li ntawd. Hais txog ntawm Xab nws yau Lwm Xeeb, tiam sis nws ho ib nyuag siab zog Lwm Xeeb me ntsis. thiab nws rog pham thiab, ces ntsia zoo nkaus li nws ho loj dua Lwj Xeeb. Ces Xab thiaj li tsis tshua haum Xeeb nrog Lwj Xeeb pes tsawg. Thaum lawv taug kev tuaj mus los Xab tsis tshua hais lus rau Lwj Xeeb, nws yuav teb Lwj Xeeb ces yuav tsum yog thaum lub sij hawm uas nws xav hais tias nws yuav hais lus los mus txov tau Lwj Xeeb xwb. Ho nyob li ntawm Lwm uas yog tus kawg thiab tus ntxawg tshaj plaws ntawm lawv pab no, thiaj li huab hwm thiab tuaj Lwj Xeeb tog tshaj plaws xwb, zoo yam li nws yog tus huab hwm Lwj Xeeb tshaj plaws. Ho Tuam nws ho ib nyuag ntse zog, tsis tshua sib cov nyom lus nrog leej twg, ua rau Xab xav hais tias Tuam yog ib tug neeg tais caus. Lawv taug kev tuaj mus, Xab pheej nroo hais tias vim li cas twb yuav ua hauj lwm tiv thaiv huab tais thiab saib xyuas huab tais, tiam sis ho tseem raug xa tuaj mus nyob puag pem tej hav zoov, kawm txuj ci puag pem hav zoov xwb. Zoo li no tsis tsim nyog yog huab tais cov pej xeem hlo li peb na. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog koj vam yuav mus nyob hauv vaj loog txhawm rau qhov kom kab ntsab tau noj qab hnav zoo thiab txhawm rau lub meej mom xwb, ces tuaj ntawm no yog yuam kev lawm. Tiam sis yog koj xav rau qhov kev kawm txuj thiab xav rau qhov txhawm rau lub luag hauj lwm tiv thaiv huab tais, ces koj yeej yuav hloov siab thaum lub sij hawm uas koj mus pom pab pawg hma dawb. Koj txoj kev xav yuav hloov ntawm tam sim no uas koj xav ntawm ko. Nyob rau twb lub sij hawm no, ntxeev lawm peb lub roob ntawm Lwj Xeeb lawv hauv ntej ntawd tuaj rau puag sab nraum no. Pab pawg hma dawb tsis pom qab ua txoj twg, tsuas yog nyob ib hnub dhau ib hnub li tej pej xeem. Lub hom phiaj uas yuav coj txoj kev ncaj ncees rau cov pej xeem sawv daws ces twb tsuag lawm zuj zus, vim rau qhov hais tias tsis muaj ib tug thawj ib tug coj. Mas hais txog lawv pab pawg hma dawb ntawm no, mas lawv coj nruj heev rau lawv txoj kev cai. Xws li yog hais tias leej twg uas yog tus thawj lawm uas yog tus tau rab ntaj noj ntshav, thiab yog tus raug xaiv los ntawm lawv tus poj saub lawm, ces lawv yuav ntseeg hais tias tus ntawd thiaj li yog tus coj xwb. Thaum xaiv tau tus coj tshiab lawm, tus coj yuav muaj cai tag nrho ib nrab ntawm tus poj saub ntawd. Muaj qee zaum tus thawj coj yuav cov nyom tus poj saub, tiam sis tus poj saub yeej yuav tsum tau mloog thiab ua raws nraim. Ces tus thawj coj uas tus poj saub xaiv yuav tsis raug hloov dua tus tshiab yog hais tias nws tsis nruam sim los sis hais tias nws lub zim txwv tsis tau tag. Tom qab uas nws lub zim txwv tag lawm, cov pej xeem los sis lwm tus yuav tsis muaj tsab peev xwm thiab tsis muaj cai los xaiv, vim rau qhov lawv yuav ntsia tsis pom thiab tsis paub hais tias rab ntaj noj ntshav yuav xaiv tus thawj coj zoo li cas thiab yuav xaiv leej twg. Ces txhais tau hais tias tus poj saub thiaj li yog tus uas muaj cai xaiv tus yuav hloov nws qhov chaw thiab yuav los hloov tus thawj coj qhov chaw tib si. Tiam sis tam sim no tus thawj coj tus poj saub ntawd twb tau tuag mus lawm, ho lawv tus thawj coj uas tus poj saub xaiv tseg uas yog Lwj Xeeb los nws lub hnub nyoog tsis tau txaus ces nws twb tau tawm hauv lawv pab pawg no mus lawm thiab. Thaum no thiaj li ua rau lawv pab pawg hma dawb no nyob zoo yam li tus nab uas tsis muaj taub hau, tsis pom qab yuav lij tog twg. Ces lawv txoj cai uas lawv coj thiab ua los li no ntau txheej ntau tiam ntau txheej ntau tis. Tus thawj coj nws nyob rau qhov twg mas tus poj saub ntawd yeej yuav tsum nyob rau qhov ntawd, txhawm rau qhov yuav qhia txhua tsav txhua yam rau tus thawj coj tas li, cuag nkaus li tus poj saub ntawd mas yog tus qhia txoj ncauj ke nkaus xwb. Tiam sis kuj tsis yog li ntawd tag nrho thiab, vim rau qhov hais tias tus poj saub qhia los nws tsuas qhia txij li yav nws pom xwb. Tiam sis lawv ntseeg hais tias tus thawj coj tus uas tuav rab ntaj noj ntshav ntawd yuav muaj cai hloov txoj hmoo, los sis yog hais tias hloov kom txhob mus raws li uas tus poj saub saib taws ntawd tau tib yam nkaus thiab. Vim yog li no, kev xaiv tus thawj coj thiab tus poj saub li no ntau txheej ntau tis los mus, yog xaiv tau tus thawj coj uas twb muaj poj niam lawm, ces tus poj saub kuj tsuas ua nws txoj hauj lwm zoo yam li tus poj saub saib rau tus thawj coj xwb thiab. Tiam sis yog ho xaiv tau tus thawj coj uas tseem hluas thiab tsis tau muaj poj niam, los sis hais tias tsis tau muaj txiv, thiab yog tus saub uas nyob nraim ntawm ib sab ntawd raug xaiv los thooj txhij rau tib lub sij hawm uas hluas tib yam nkaus xwb, ces lawv ntseeg hais tias ntawd yog khub txij khub nkawm no. Yog hais tias tus saub thiab tus thawj coj tsis yog poj niam thiab txiv neej tib yam nkaus, es ib tug yog poj niam ib tug yog txiv neej lawm, ces lawv sawv daws yuav ntseeg li ntawd. Mas nyob li ntawm lawv pab pawg hma dawb no, poj niam lawv yeej muaj cai ua tus thawj coj tib yam nkaus thiab. Qhov no yog ib qho loj kawg nkaus uas tsoom fwv lawv lees txais tsis tau thiab hais tias yuav muab poj niam los ua tus thawj coj. Tiam sis nyob li ntawm pab pawg hma dawb no ho xav hais tias txiv neej thiab poj niam los vaj huam sib nrawg, yeej muaj cai ua tus thawj coj loj ib yam nkaus, tsuas yog txoj hmoo xaiv xwb. Ces nyob rau zaum no, ua ntej thaum uas tus poj saub ntawd yuav tuag, nws twb yeej xaiv tau ib tug yuav los sawv nws qhov chaw lawm, Cov poj saub uas tuaj kaw txuj thiab kaw kev cai saib hmoov ntawm nws kav muaj yog tsib leeg diam. Muaj peb tug yog cov niam tsev muaj txij nkawm lawm, muaj ob tug mas kuj tseem yog hluas nkauj xwb thiab, tiam sis kuj yog hais tias muaj hnub nyoog lawm, thiab tom qab tuaj kaw ua saub no lawm ces zoo yam nkaus li cov poj hauj sam uas coj kev cai lawm thiab. Tsis tshua nrog ib tug txiv neej qhov twg tham, vim lawv ntseeg hais tias yim dawb huv npaum li twg mas yim kawm khawv koob tau zoo npaum li ntawd xwb. Tab sis txawm hais tias tus poj saub no cov mej zeeg yuav tshaj li thiab kawm tau zoo npaum li twg los lawv sawv daws kuj tsis rog xaiv. Mas ua ntej thawj peb hnub thaum uas tus poj saub ntawd yuav tuag mas nws twb yeej hais rau Lwj Xeeb lawm hais tias nws xaiv tau leej twg. Yog tom qab uas nws nruam sim lawm, kom Lwj Xeeb yuav tsum xaiv tus ntawd los ua tus saub saib hmoov rau pab pawg hma dawb ntawm no txuas mus ntxiv. Tsuas yog hnov lub npe xwb, Lwj Xeeb tsis tau pom dua thiab paub dua tus neeg ntawd los dua li. Tus poj saub tsis yog hais rau Lwj Xeeb tib leeg xwb thiab, nws kuj tau hais rau cov mej zeeg thiab nws cov peeb zeej coob leej ntau tus sawv daws hnov hais tias tus uas yuav los sawv thiab nyob tau ntawm tus pog no qhov chaw uas yog tus pog Paj Txoos no qhov chaw, tus ntawd lub npe hu ua Nkauj Xyo Mim no. Mas thaum tus pog no hais rau sawv daws Lwj Xeeb tsis nyob lawm, thaum hais rau Lwj Xeeb ces nws tsuas hais rau Lwj Xeeb tib leeg xwb. Lwj Xeeb thiaj li tsis paub hais tias Nkauj Xyo Mim yog leej twg, tiam sis tus pog kuj tau qhia rau Lwj Xeeb txog ntawm nws niam thiab nws txiv tib si. Mas nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim thiab tus pog Paj Txoos ntawd, thaum tus pog Paj Txoos tsis tau tuag, pog Paj Txoos nyuam qhuav ntsib Nkauj Xyo Mim ob zaug nkaus xwb thiab tsis yog sib ntsib hauv lub vaj hauv tsev, tiam sis tsis yog sib ntsib yam kev yam ncua mus liaj mus teb los xwb. Thiab Nkauj Xyo Mim mas yog ib tug tib neeg uas tsis hais lus hlo li, thiab mus txog qhov twg mas nyo hauv nyem xwb. Cov me nyuam yaus nrog nws tib phaum mas tsis muaj leej twg kam nrog Nkauj Xyo Mim ua si hlo li, vim lawv ntshai thiab lawv hais tias Nkauj Xyo Mim mas yog ib tug nyuam yaus uas pom pom dab kawg nkaus. Leej twg nrog Nkauj Xyo Mim mas yeej pom dab pom poj ntxoog xwb, lawv thiaj li tsis kam nrog Nkauj Xyo Mim ua si. Tsuas yog muaj Nkauj Xyo Mim niam thiab txiv kiag xwb thiaj li zov nws thiab mus qhov twg los nrog nraim nws, tsis xav pub kom Nkauj Xyo Mim nrug ntawm nkawd hlo li. Mas tos tus pog Paj Txoos ho xaiv Nkauj Xyo Mim los nws yeej pom txog Nkauj Xyo Mim lub zeem muag thiab lub peev xwm. Txawm yog hais tias sib ntsib dhau kev xwb los tus pog Paj Txoos twb tuav xov xeeb tau txog ntawm Nkauj Xyo Mim tej khawv koob txuj ci uas muaj nrog nws. Nkauj Xyo Mim nws tsis qhia rau leej twg hlo li, tiam sis Nkauj Xyo Mim tsuas qhia tau rau nws niam thiab nws txiv nkaus xwb. Vim yog hais tias yog Nkauj Xyo Mim qhia yam uas nws paub rau lwm tus, ces yuav ua rau sawv daws luag nws thiab saib tsis taus nws xwb, cem nws thuam nws. Mas nyob li ntawm Nkauj Xyo Mim, nws lub peev xwm thiab cov txuj uas nws muaj, txawm yog nws tsis tau kawm ib txoj khawv koob hlo li los nws zoo yam li ib tug neeg uas tuaj yeem paub tau lub neej nyob pem suab thiab pom ua zis zuag. Nws tsis paub meej npaum li cas, tiam sis yog hais tias yuav muaj neeg txawv ntsej muag tuaj rau hauv zos tuaj hla zos, Nkauj Xyo Mim yeej paub ua ntej, ces nws yuav qhia rau nws niam thiab nws txiv. Yog yuav muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim los Nkauj Xyo Mim yuav qhia rau nws niam thiab nws txiv hais tias yuav muaj xwm txheej txawv txav tshwm sim. Nws kuj tsis paub hais tias yog xwm txheej dab tsi, tiam sis nws tsuas ntaus nqi tau hais tias xwm txheej phem thiab xwm txheej zoo xwb, thiab phem npaum li cas zoo npaum li cas xwb. Nyob li qhov zaum tag los uas Paj Lwj tau rab ntaj noj ntshav es nws rov qab los tua cov neeg nyob rau hauv zos, nyob rau zaum ntawd los Nkauj Xyo Mim yeej paub tib yam nkaus. Tiam sis nws kuj tsuas qhia rau nws niam thiab nws txiv xwb hais tias hnub ntawd kom txhob tawm mus qhov twg, nyob hauv tsev kaw qhov rooj kom khov khov xwb. Vim rau qhov hais tias yuav muaj xwm txheej phem tshwm sim, yuav muaj nqaij ntuag ntshav nrog nyob rau hauv lub zej zog hauv plawv zos ntag. Ces Nkauj Xyo Mim lawv tsev neeg thiaj li tsis tshua ntsib teeb meem dab tsi txawv txav. Thaum Lwj Xeeb mus lawm thiab thaum pog Paj Txoos tuag tas lawm, thaum no raws li pog Paj Txoos tej lus txib rau nws cov ntxhais txib thiab nws cov mej zeeg uas yog tsib tug poj saub ntawd, pog Paj Txoos tau hais rau lawv hais tias yog tsis muaj pog Paj Txoos nyob lawm, yog lawv xav paub dab tsi xav tau dab tsi, kom lawv noog ntawm Nkauj Xyo Mim, thiab lawv yuav tsum saib xyuas thiab qhia tej txuj ci uas pog Paj Txoos tau qhia rau lawv rau Nkauj Xyo Mim. Ces ntawm txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev huab hwm pog Paj Txoos, lawv thiaj li ua raws nraim li pog Paj Txoos hais. Tom qab pog Paj Txoos txoj sia tu tag, ho Lwj Xeeb uas yog tus thawj coj tuav rab ntaj noj ntshav los tawm hauv lub zos lawv pab pawg no mus lawm thiab. Ces pom Paj Txoos tsib tug ntxhais txib los sis tsib tug mej zeeg uas yog nws cov thwj tim no thiaj li tau mus hais rau Nkauj Xyo Mim niam thiab txiv kom txhua txhua hnub Nkauj Xyo Mim yuav tsum tuaj rau lub qhov tsua no thiab tuaj kawm khawv koob, kawm txum ci ntawm lawv. Tiam sis Nkauj Xyo Mim kuj tsis lees yuav ua li ntawd, ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais rau lawv hais tias, peb hnub twg hnub thib plaub Nkauj Xyo Mim yuav tuaj ib zaug, mas txhua txhua peb hnub twg Nkauj Xyo Mim yuav tuaj tas li. Tiam sis peb hnub so ntawd Nkauj Xyo Mim yuav thov mus nrog Nkauj Xyo Mim niam thiab txiv nyob ua liaj ua teb. Mas li hais ntawd Nkauj Xyo Mim yog ib tug me nyuam uas txawv txawv kawg nkaus li. Nkauj Xyo Mim niam thiab txiv yug tau Nkauj Xyo Mim los ces txawm tsis muaj ib tug me nyuam ntxiv li lawm. Vim li no thiaj li ua rau Nkauj Xyo Mim nws hlub nws niam thiab nws txiv heev, thiab nws niam thiab nws txiv los thiaj li hlub nws heev. Yog nws cia li tuaj nyob ua ib tug poj saub li no lawm yuav tsis muaj leej twg pab nws niam thiab nws txiv, ces Nkauj Xyo Mim thiaj li xaiv tuaj ib hnub ntawm plaub hnub, los sis hais tias tom qab peb hnub dhau mus hnub thib plaub. Lwj Xeeb mus nyob rau nram nroog tau cuaj lub hlis nkaus nws mam rov qab los. Lwj Xeeb mus tau cuaj lub hlis nyob rau pem paj pawg hma dawb no tseem tsis tau muaj kev hloov pauv dab tsi ntau hlo li. Tiam sis nyob rau hauv nroog kev hloov pauv ntau tsav ntau yam thiab muaj teeb meem ntau tsav ntau yam tshwm sim ntxhov quav niab. Lwj Xeeb os yuav rov qab los lauj. Tag kis ntawd Nkauj Xyo Mim los nrog nws niam ua tshais. Ces Nkauj Xyo Mim rauv taws no ua ciav Nkauj Xyo Mim txawm hais tias, Ab, cas yuav paub kuv qhov muag ua luaj li ne kuv niam? Thaum Nkauj Xyo Mim hais kiag li no xwb mas Nkauj Xyo Mim nrog nws niam thiab nws txiv nyob ntev, ces Nkauj Xyo Mim niam ntsia xwb yeej paub lawm. Nkauj Xyo Mim niam thiaj li hais tias, Me ntxhais, yog muaj dab tsi? Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Niam, hnub no tej zaum yuav muaj neeg txawv, txawv heev na, yuav tuaj rau peb lub zos no, thiaj li yuav tuaj li ntawd peb leeg mus rau tsib leeg ntawd thaj tsam no lawm ntag. Thaum no Nkauj Xyo Mim niam thiaj li hais tias, Ua me ntxhais, ua yog li ntawd lawv cov ntawm ko lawv tuaj phem los tuaj zoo? Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Tej zaum yuav zoo xwb. Nws hais tag nrho li ntawd ces nws txawm rov qab khoov ntshis ua hauj lwm fab fo lawm. Nkauj Xyo Mim ib nyuag pliag zog nws niam thiaj li hais rau nws txiv hais tias, Koj txiv, me ntxhais hais tias yuav muaj neeg txawv ntsej muag tuaj rau peb zos no. Cov no yuav yog ib co neeg txawv heev no, mas tej zaum lawv yuav tsis yog ib co neeg dog dig, tiam sis tsis paub hais tias lawv tuaj phem los tuaj zoo. Me ntxhais kuj hais tias lawv yuav tuaj zoo xwb. Mas yog li koj yuav tau mus hais rau hlob Paj Huas thiab Txwv Nruas mus rau Vam Leej lawv cov uas yog cov coj no kom lawv paub pob. Ces Nkauj Xyo Mim txiv thiaj li hais tias, Koj niam, dab tsi yuav tshwm sim nws yeej tshwm sim, tsis txhob mus quav ntsej thiab mus cuam tshuam nrog lub neej yav pem suab. Thiab lawv cov coj ko los twb muaj ntau zaus uas kuv tau hais rau lawv lawm, tiam sis lawv kuj yeej tsis quav ntsej. Yog hais tias tuaj zoo xwb ces kav liam tsis txhob ua kom nrov ntxheb ntxaum rau ub rau no. Tab sis yog hais tias tuaj phem lawm li cas los twb yuav tsum tau mus ceeb toom rau lawv cov uas hlob, lawv cov coj nom cov uas ua ntej. Ces hnub no Nkauj Xyo Mim lawv noj tshais tsuag tsuag tag nrho lawv twb mus teb kiag lawm. Cov pej xeem nyob rau hauv lub zej zog pab pawg hma dawb lossis pab pawg ncaj ncees no, lawv txawm pib kub ntxhov lawm ntag. Ua ciav twb nyob los tau npaum no hli, npaum no hnub, lawv sib cav sib ceg thiab los kuj tsis npaum li hnub no. Ua ciav hnub no lawv txawm sib hais lawm ntag. Muaj ib tug txiv tsev hu ua Tsab Hawj no, thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd, Tsab Hawj nws muaj nws ib pab phooj ywg thiab, lawv sib tham sib tham ces ib tug ntxiv los ua rau Tsab Hawj txawm tsis tshua txaus siab. Tsab Hawj txawm hais tias, kuv xav hais tias peb pab pawg hma dawb ua teeb tsa los tau 500 xyoo no, ntshe hnub no yuav los xaus li no lawm xwb, vim rau qhov hais tias pog Paj Txoos ntshe yog nws saib yuam kev lawm, nws thiaj li muab tus thawj coj rau ib tug nyuam yaus uas tsis paub qab hau dab tsi. Lawv muaj plaub tsib leeg uas sib ntsauv sib tham txawm hais zom zaws hais tias yog kuv ntsia yeej tsis ntxim muaj dab tsi li, vim rau qhov rab ntaj noj ntshav kiag xwb nws twb tuav tswj tsis tau, ua rau Paj Lwj tseem txeeb thiab nyiag tau mus, thiab nws mus los cia li mus ploj ntsej qab ntsej muag to li lawm. Paj Lwj los tsis hnov moo, kuv xav hais tias peb tsis tham tos li lawm, mas qhov lawv sawv daws tseem tos no yog lawv noog Nkauj Xyo Mim tib yam nkaus xwb thiab. Nkauj Xyo Mim hais kom lawv tos vim rau qhov hais tias tus thawj coj yuav rov los, lawv thiaj li tos. Tiam sis Nkauj Xyo Mim qhov tseeb tiag los nws nyuam qhuav muaj 4 lub xyoos xwb, Vim li no thiaj li ua rau lawv sawv daws muaj coob leej ntau tus kuj huab hwm, tiam sis muaj coob leej ntau tus tim ntsej tim muag tsis nco, tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj lus, tiam sis dhau tom nraub qaum lawm mam li hais tom pob tw tuaj xwb. Hais tias Nkauj Xyo Mim ces xav hais li cas los hais xwb, tej yam twb tsis ntxim muaj tseeb lawm cia li hais cia sawv daws cia li ua lawm. Tim yog pom Paj Txoos tib lo lus hais tias Nkauj Xyo Mim thiaj li yog tus poj saub uas yuav los tsav tau tus thawj coj li Lwj Xeeb lub hwj chim. Ces thaum no lauj, Tsab Hawj lawv txawm sib hais sib hais ces ib tug ntxiv los hais tias yog lawm, yog li koj hais lawm los peb tsim nyog yuav tau xaiv rau tus thawj coj tshiab lossis yog hais tias peb pab pawg ntawd yuav tsum tau ua qee tsav qee yam dab tsi. Yog tsis li ces ntshe peb yuav rais ua ib co neeg hav zoov nyob li no mus, tsis muaj tus thawj tsis muaj hom phiaj. Ces Tsab Hawj thiab nws pab pawg uas yog tib co phooj ywg lawv sawv daws thiaj li tuaj txog rau pem. Ib tug yawg laus, tus no mas kuj yog yawg Paj Txoos ib tug kwv kwv tij, koom tib tug pog tib tug yawg puag thaum ub los mus xwb. Yawg Paj Txoos yog tus thawj coj thaum ub, ho pog Paj Txoos yog tus poj saub. Nkawd ob leeg yog tus raug xaiv los ua tus thawj coj thiab tus poj saub thaum lub sij hawm uas nkawd twb sib yuav los tau muaj 30 lub xyoo lawm. Thaum nkawd ob tug no twb muaj hnub nyoog 40 tawm xyoo, yawg Paj Txoos twb yuav nce mus 50 lawm. Ces thaum yawg Tsab Hawj lawv tuaj txog rau pem yawg Paj Txoos ib tug kwv kwv tij ntawd uas yog yawg Txoov Zeb, ces tus txiv tsev uas yog Tsab Hawj no txawm hais rau yawg Txoov Zeb hais tias, Yawg, hnub no peb cov hluas tuaj ntawm no mas tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis muab saib lawm peb pab pawg hma dawb no yog hais tias peb tsis ua qee tsav qee yam dab tsi, kuv xav hais tias ntshe tej uas pog Paj Txoos thiab yawg Paj Txoos nkawd npaj tseg rau peb ntshe yuav ploj mus tag lawm dawb xwb, thiab tej lus uas pog Paj Txoos hais tseg ua ntej thaum yuav nruam sim ntawd, kuv xav hais tias ntshe tej zaum ntshe yuav tsis tshwm sim lawm. Thaum no yawg Txoov Zeb thiaj li hais tias, Cov me nyuam, ua lub siab ntuj ntev. Pog Paj Txoos yog ib tug poj saub uas 500 xyoo dhau los no saib leej tshaj plaws ntawm txhua txhua leej txhua tus. Yog yuav muab hais tiag lawm, yawg Paj Txoos lub meej mom sawv los vim yog muaj pog Paj Txoos xwb. Mas txawm yog hais tias pog Paj Txoos tej lus thiab tej neeg uas nws xaiv tseg rau peb yuav txi qaib txi dev los, peb tsis txhob rawm maj saib dej ua ntu saib neeg ua plhu. Ces ua li ntawm no, kuv ntsia lawm yeej nyob li no los ntev, peb nyob li no tsis muaj hom phiaj dab tsi, tsis muaj chaw mus qhov twg ntxiv. Ces nej cov hluas nej mus hu cov coj noj coj ua tuaj lawm pem kuv tsev no, ces peb mam li sib sab laj. Tsim nyog yuav ua li cas peb mam li ua mus ntxiv. Ces thaum no yawg Tsab Hawj thiaj li hais tias, Ua li ntawd kiag, txawm li cas los kaj ntug tag kis peb yuav tsum txawv qhov no, yog tsis li no mas yuav nyob tsis tau lawm lauj. Kuv yuav coj kuv poj niam tub se, peb yuav tawm hauv lub nroog los mus. Yawg Txoov Zeb thiaj li hais tias, Txhob rawm maj ua li ntawd ko me tub, peb pab pawg nyuam qhuav nyob tsheej chaw xwb. Yog hais tias ib tug twg hauv peb pab pawg no tawm mus, koj yeej paub hais tias yuav muaj teeb meem dab tsi. Yog li kuv tsis xav kom zoo li ntawd, tso koj kav tsij mus hu sawv daws tuaj. Ces thaum no Tsab Hawj thiaj li mus hu tau tag nrho cov coj noj coj ua ntawm lawv pab pawg hma dawb no tuaj zaum txhij vog rau pem yawg Txoov Zeb tsev. Lawv txawm sib tham lauj, sib sab laj, yawg Txoov Zeb txawm hais rau lawv hais tias, Tau cuaj lub hlis los no tsis muaj dab tsi txawv txav li lawm. Mas ua ntej cuaj lub hlis ntawd pog Paj Txoos nws yuav tuag mas pog Paj Txoos tau hais rau sawv daws hais tias, qhov uas nws xaiv Lwj Xeeb thiab xaiv Nkauj Xyo Mim los ua tus poj saub thiab tus thawj coj rau ntawm pab pawg no, vim yog ob tug ntawm no thiaj yog cov uas yuav coj tau lawv sawv daws txoj kev cai no coj mus zwm rau hauv tsoom fwv xwb. Ho lawv pab pawg hma dawb no yeej coj txoj kev ncaj ncees los ntev lawm tiag, tiam sis lawv coj zoo yam li pab neeg nyob rau hav zoov hav tsuag nkaum rau ub rau no. Txoj kev ncaj ncees ces tsuas yog lawv thiaj li muaj xwb, ho pab pawg sab nraud ces tsuas yog raws tua, muab lawv raws tua rau ub rau no. Yog li no, los txog rau lub sij hawm caij nyoog kawg nkaus lawm uas lawv yuav nyob zoo li cov neeg hav zoov khiav nkaum rau ub rau no, lawv yuav tau txoj kev cawm dim los ntawm tus thawj coj uas yog Lwj Xeeb no ntag. Mas txawm li cas los Lwj Xeeb yuav tsum tau ua tus thawj coj ntawm lawv pab pawg no xwb mas thiaj li yuav tau. Tab sis tam sim no Lwj Xeeb twb mus Lwj Xeeb, xyov ploj los ciaj tuag rau qhov twg lawm. Ob tug hluas uas tso nrog Lwj Xeeb mus los tsis pom los xa xov, mas tsam no xyov lawv tuag rau twg tas. Ho nyob li ntawd, Paj Lwj uas tus uas tau rab ntaj noj ntshav ntawd lawm los yeej tsis hnov xov li lawm thiab. Mas tsis paub hais tias yog Lwj Xeeb nws nws lam nkag los tua tswv yim nrog Paj Lwj lob teeb meem rau lawv pab pawg hma dawb no, txhawm rau qhov kom tau rab ntaj noj ntshav ntawd tawm ntawm lawv pab pawg no mus xwb los yog ua cas. Mas yog li no hnub no lawv yuav teeb tsa rau tus thawj coj tshiab los ntawm lawv pab pawg lawm xwb, yuav tsis muaj poj saub qhov twg sawv los teeb tsa ntxiv lawm. Thaum no ib tug ntawm lawv lub rooj sib sab laj ntawd uas yog Vam Leej. Tus yawg Vam Leej no mas yog ib tug uas thaum Lwj Xeeb nyob mas Lwj Xeeb yawg tshaj plaws thiab hais lus tau tog. Yawg yog ib tug tsis muaj poj muaj sev tiam sis yog ib tug thaub ntaus hlau ceb ceb muag kub kub yeeb. Tab sis txawm li ntawd los yawg hais lo twg mas hnyav ncawv thiab yog lus xwb. Ces txhua lub rooj sab laj loj thiaj li muaj yawg Vam Leej no nrog lawv sab laj thiab. Vam Leej thiaj li hais tias, Lob Txoov Zeb, kuv xav mas cia ua li ntawm no. Peb pab pawg hma dawb no txawm yuav nyob qab zeb qab cas qab roob qab hav hav zoov hav tsuag los tau 500 lub xyoo no lawm los peb kuj tsis muaj kev tawg pab tawg pawg tawg sab tawg sua, thiab peb txoj kev ncaj ncees kuj tsis muaj qhov uas yuav maj mam yaj thiab ploj mus. Vim yog peb muaj tus thawj coj uas tuav rab ntaj noj ntshav los tau 500 lub xyoo, thiab yeej muaj ib tug paub ntuj sia, txawm yog poj niam los txiv neej los xij, paub txog txoj hmoo, saib koob saib hmoov rau peb lawm tas li thiab kav tswj lawm tas li, thiaj li ua rau peb pab pawg no ruaj khov thiab ruaj nreeg li no. Mas yog hnub no peb yuav cia li xaiv thiab teeb tsa dua tshiab. Yog hais tias poj yawm txwv txoob cov coj noj coj ua thaum ub uas cov ntsuj plig nyob saum ntuj lawv paub, ntshe lawv yuav tsis txaus siab, yuav ua rau peb pab pawg ntawm no ntshe yuav muaj kev xyob txhiaj, ntshe yuav tsis tau. Txawm li cas los kuv xav hais tias cia ua li ntawm no, koj yog hlob ces koj teeb tsa ob peb tug hluas nrog rau kuv, peb mus lawm rau nram nroog, mus nrhiav thawj coj Lwj Xeeb. Txawm hais tias coj tsis tau nws rov qab los, los tsuas kom noog tom qab tuav tau xov hais tias nws nyob rau qhov twg lawm thiab zoo li cas lawm, thiab tshaj qhov ntawd los rab ntaj noj ntshav ne tam sim no nyob rau ntawm leej twg tes lawm. Yog tom qab peb paub txhua yam tag hais tias zoo li cas lawm tiag peb mam li txiav txim siab tom qab los yeej tsis tau lig. Thaum no tus yawg Txoov Zeb thiaj li hais tias, Koj ua tub koj hais li ntawm ko los kuj yog. Yog li ko nej cov hluas ne leej twg yuav nrog Vam Leej mus nrhiav Lwj Xeeb lawm puag nram nroog? Nyob rau tib lub sij hawm ntawd nyob rau puag tim hav zoov ntug zoov, Lwj Xeeb lawv tab tom nqis lias, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Neb ntsia puag tid seb mas, cov zej zog nyob rau puag tid, zaum no peb tuaj txog lawm tiag. Thaum no Xab thiaj li hais tias, Ua ntej yuav tuaj txog mas kuv ob sab ceg mob ntsoog ntsaws npaum nkaus li raug ntaus dam tas li lawm. Thaum no ces Lwm thiaj li hais tias, Tij laug, nej sim mloog seb mas, zoo nkaus li twb hnov Hmoob phov phov taws nyob rau nram hav nrad lawm, txiav Hmoob tuaj txiav taws nyob rau nrad ntag. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, tej no yog lawv tej chaw txiav taws nqhis dej thiab, peb sim mus seb lawv puas muaj dej haus. Ces Lwj Xeeb lawv thiaj los txog ntua rau nram hav ua ciav yog ib tug txiv tsev tuaj txiav txiav taws. Thaum nws pom dheev ua rau nws ceeb plhaw, nws khiav nrov vij voog ntawm rau nram hav. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, nres me ntsis tos tso. Nws nres zog nrov rig ruag rau nram hav, nws mam li tsa hlo taub hau los xam xam. Nws saib saib ua ciav yog Lwj Xeeb. Nws thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Koj puas yog Lwj Xeeb? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog, yog kuv xwb, kuv rov qab los lawm. Thaum no nws thiaj li tso sam ntws nrad los txog ntua pem toj no. Nws thiaj li hais tias, Ua, me tub Lwj Xeeb, o, tsis yog, thawj coj Lwj Xeeb, koj rov qab los lawm tiag. Ua ciav koj yuav mus ntev ua luaj, mus ntxiag txiaj ntsiag moo to li lawm. Thaum hnov dheev li no, ces ua rau Xab, Tuam thiab Lwm lawv peb leeg txawm sib sib ntsia, vim lawv tsis tau paub hais tias Lwj Xeeb kheev nyob hauv lub zos no los dua, thiab thaum hnov hais tias thawj coj Lwj Xeeb no haj yam ua rau lawv poob siab loj. Ces thaum no tus txiv tsev ntawd thiaj li rub kiag Lwj Xeeb txhais tes cab hlo mus rau ib qho deb zog tom ntej thiab hais yau tsawv rau Lwj Xeeb hais tias, Thawj coj, peb tug ntawm no, peb tug nyuam yaus no yog leej twg? Ces Lwj Xeeb thiaj li maj mam hais yau tsawv rau nws piav txog rau ntawm Xab, Tuam thiab Lwm lawv peb leeg no rau tus txiv tsev ntawd. Thaum no Tuam thiab Lwm nkawd ob leeg thiaj li sib ntxhi hais tias, Txiv huab tais xaiv pab pawg hma dawb no rau peb tuaj kawm txuj thiab tuaj nyob, tiam sis pab pawg hma dawb ntawm no tseem muab tij laug Lwj Xeeb hu ua thawj coj thiab. Ces thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias, Txiv ntxawm, koj ua ntej mus lawm nram zos na, koj mus ceeb toom rau lawv hais tias kuv rov qab los lawm, thiab kuv coj tau peb tus phooj ywg los thiab. Yog hais tias lawv tsis pom zoo no ces koj rov qab khiav tuaj ceeb toom rau kuv. Hais yog hais tias lawv pom zoo lawm no ces koj tsis tham tuaj los tau lawm. Tus txiv ntxawm thiaj li hais tias, Cia ua li no, yog hais tias lawv pom zoo lawm kuv mam li yog tus khob nruas txais tos nej sawv daws kiag. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis tas yuav ua li ntawd los yeej tau. Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais tias, Tsis tau hos, koj twb yog tus thawj coj lawm, thawj coj ua li ntawd na. Ces nws thiaj li ntsiab ntho nws rab taus thiab nqa hlo nws rab maum kib ces khiav tso saw ntws los ua ntej lawm. Thaum no lauj, Lwj Xeeb lawv thiaj li lawv qab los lauj. Nyob rau lub rooj sib sab laj, cov coj noj coj ua tseem tab tom sib tham, sib tuav tswv yim zom zaws vij vij voog voog. Ua ciav tam sim ntawd, tus txiv tsev ntawd ev tib rab maum kib thiab tib rab taus khiav txog siav qhi los txog ntua rau ntawm qhov rooj thiab hais kiag rau lawv sawv daws hais tias, Nej sawv daws tsis txhob sib sab laj lawm os. Tam sim no thawj coj Lwj Xeeb twb rov qab los lawm. Ces hlob Vam Leej zaum ze rau ntawm qhov rooj, nws thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Txooj Npiv, koj hais dag los hais tiag? Tus txiv tsev ntawd thiaj li hais tias, Tiag hos, tsis tas li ntawd xwb, thawj coj Lwj Xeeb haj tseem coj tau plaub tus phooj ywg nrog nws los thiab. Ces Vam Leej thiaj li hais tias, Yog hais tias koj tsis dag ces koj cia li mus ntaus lub nruas txais tos thawj coj. Thaum ntawd ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd kiag. Ces Vam Leej thiaj li hais tias, Txiv hlob Txoov Zeb, hais li ntawd tej zaum Lwj Xeeb rov qab los lawm tiag. Yog li no peb yuav tsum tau mus txais tos nws vim rau qhov tam sim no nws yog tus thawj coj lawm. Txoov Zeb thiaj li hais tias, Yog hais tias nws rov qab los lawm zoo kawg. Nej sawv daws mus npaj tshuab qeej ntaus nruas thiab suab paj nruag, tiam sis tsis txhob rawm maj ntau thiab, tos seb los txog seb puas yog tseeb tiag tso, tsam ces ho los yog yeeb ncuab xwb. Ces sawv daws thiaj li mus npaj nyias nyob nyias qhov chaw zoo zoo tos, tiam sis mas lawv yeej ntshai kawg nkaus tsam yog yeeb ncuab tuaj thiab ces nyias nkaum nyias. Tsuas yog hais tias muaj tus yawg Txooj Npiv tib leeg thiaj li mus khob nruas nrov toog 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 tam sim ntawd. Lub nruas no khob tsa tub rog kom npaj sawv yuav ua tsov rog, ho yog tsis li ces yuav muaj ib tug loj tuaj txais tos xwb. Thaum no lauj, cov hluas thiab cov txiv neej nyob hauv lub zos no sawv daws npaj zom zaws sawv vij voog lawm ntag, ho cov nyob ze ntawd mus lob khaub lob taws hnov los yeej los zom zaws lawm ntag. Ces thaum no tus yawg Txoov Zeb thiaj li sawv kiag rau pem hauv ntej tos ntag saib seb puas yog. Nyob kiag ntawm yawg Txooj Npiv uas ntaus nruas ntawm ib sab saib ntag, ua ciav saib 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 pom tshwm pluj nplis rau puag tom ncauj ke. Thaum tshwm plaws los ub, lawv saib kiag, yawg Txoov Zeb saib ua ciav yog tib tug nyuam yaus xwb, tsis yog Lwj Xeeb. Yawg Txoov Zeb thiaj li ib nyuag tsa tes rau yawg Txooj Npiv kom cia li cheem, kom cheem rau maj, txhob rawm maj ntaus nruas ntxiv. Ces lub nruas thiaj li ntsiag zog, ua ciav tshwm plaws tom qab los kuj tseem yog tib tug nyuam yaus xwb thiab. Tshwm plaws tus thib peb los tseem yog tib tug nyuam yaus xwb thiab lauj. Yawg Txoov Zeb thiaj li sab tes lauj thiaj li tsa kiag tuaj mus rau cov uas nkaum nyob rau tom tej kaum tsev kom sawv daws npaj, nyob tsam ces lam yog yeeb ncuab. Ua ciav tshwm plaws los tus thib plaub ntawd, yawg Txoov Zeb mam li saib saib no, ua ciav yog Lwj Xeeb tiag lauj. Ces yawg Txoov Zeb thiaj li hais tias, Ub, thawj coj los lawm lauj. Thaum no lawv sawv daws thiaj li tawm vij voog tuaj mus ua rau Xab Tuam thiab Lwm peb leeg uas nrog Lwj Xeeb los ntawd sawv daws poob siab tag ces thiaj li nres zom zaws, vim rau qhov hais tias pab pawg hma dawb tawm zom zaws vij voog tom tej los mus, leej lub nruas leej rab qeej leej lub raj li ntag. Cov raj kub twm ces tshuab nrov nkhoos xwb ntag. Thaum no lauj, lawv sawv daws txawm los tshuab qeej ntaus nruas thiab tshuab raj kub twm ces nrov nkhoos tam sim lauj, ua rau nrov nkoov zim hla dhau plaws lawm ob lub roob ntxeev lawm rau sab nraum ub. Tej neeg ua liaj ua teb los yeej hnov tag. Nkauj Xyo Mim txiv thiaj li hais tias, Ab koj niam, cas nyob rau nram zos lam nrov nkoov zim li ntawd, ntshe yog muaj xwm txheej dab tsi pob? Tus leej niam thiaj li mloog zoo ces thiaj li hais tias, Koj txiv, lub suab no yog suab paj nruag nrov nram zos tuaj, tej zaum muaj kev zoo siab dab tsi los yog muaj koob tsheej dab tsi nyob rau nram zos lawm pob. Ua ciav tag kis no peb tuaj ntxov ntxov lawm peb tsis paub dab tsi li. Thaum no lauj, lawv sawv daws thiaj li los txais tos Lwj Xeeb thiab ua Ntshoo Rooj. Ces lawv thiaj li rub kiag lub rooj coj los txawb kiag rau saum lub tiaj siab zog, thiab tsaws hlo Lwj Xeeb los mus zaum kiag rau saud. Ces tsis quav ntsej txog Tuam thiab Lwm thiab Xab lawm li lauj. Thaum no sawv daws thiaj li los tuaj kiag rau pem hauv ntej thiab pe hawm zom zaws rau Lwj Xeeb, ua rau Xab thiab Tuam thiab Lwm lawv ces yoob tag, tsis pom qab ua cas ces yuav tau pe raws li lawv thiab lauj. Thaum no Txoov Zeb thiaj li muab kiag ib daim ntawv coj los nthuav nrov plawg thiab sawv kiag rau ntawm Lwj Xeeb ib sab. Ces sawv daws thiaj li ntsia tag nrho, Txoov Zeb thiaj li muab kiag daim ntawv ntawd coj los nyeem thiab qeeb tsa Lwj Xeeb los ua lawv tus thawj coj raws li txoj kab li kev cai uas lawv pab pawg hma dawb no ua dhau los. Vim thaum ua ntej ntawd mas Lwj Xeeb tsis tau lees txais. Lwj Xeeb hais rau lawv hais tias Lwj Xeeb mus, hnub twg Lwj Xeeb rov qab los, Lwj Xeeb mam li rov qab los lees txais ua tus thawj coj thiab los lees lub txheej no. Ces thaum Lwj Xeeb rov qab los txog, lawv sawv daws thiaj li tau ua raws nraim li tej txheej txheem thiab txoj cai uas yeej npaj tseg lawm. Ces Txoov Zeb txawm nyeem kiag tsab ntawv ntawd hais tias, ntawm no kuv yog me tub me nyuam ntawm pab pawg ncaj ncees, cov poj yawm txwv txoob coj noj coj ua 500 lub xyoo dhau los no, txawm nej tej ntsuj duab ntsuj plig yuav ncaim peb mus lawm los nej kuj tsis tau tso peb tseg. Nej tseem xaiv tau tus thawj coj zoo los rau peb sawv daws thiab. Mas yog li no hnub no txoj hmoo xaiv lawm, kuv Txoov Zeb yuav ua lub ncauj rag lus los tshaj tawm tsab xov ntawm no rau peb pab pawg ncaj ncees ntawm no sawv daws tau paub hais tias Lwj Xeeb yuav yog peb tus thawj coj mus lawm yav tom ntej, thiab Xyo Mim yuav yog lub qhov muag thiab tus muab xov ntawm peb tej poj yawm txwv txoob uas sa xa saum ntuj los mus rau peb sawv daws. Txij li hnub no mus lawm yav tom ntej sawv daws huab hwm. Thaum hais tag nrho li no, ces thiaj li muab tsab ntawv kauv kiag cia, sawv daws thiaj li khoov ntshis thiab pe pem thiab hais tias, thawj coj Lwj Xeeb tsuas muaj vam meej txhiab niaj lawm puas xyoo. Hais li no lawm peb zaug ua nws nrov nkoov zim thoob plaws lub loog tsua ntawm no. Thaum no Lwj Xeeb peb tug phooj ywg uas nrog nws los xav zoj hauv nruab siab hais tias, lawv los tau npaum li no hnub, hais lus tso dag tso luag los tau npaum li no, ces txawm yog lawv nrog tus thawj coj ntawm pab pawg hma dawb no tham ntag los? Yim xav ces yim yoob xwb. Thaum sawv daws zoo siab hlo, tab tom yuav npaj ua kev zoo siab zom pes zaws, tej tib neeg txhua leej txhua tus los hais ze ze rau ntawm Lwj Xeeb hais tias zoo siab nrog koj na, thawj coj. Tiam sis ua ciav nyob nyob hauv Lwj Xeeb lub siab lam xav zoj hais tias, ab, tsam no kuv tus kwv Pov thiab Loov nkawd nyob li cas lawm? Thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb rov qab los txog rau hauv pab pawg hma dawb, thaum no pab pawg hma dawb los sis hais tias cov kwv tij ntawm pab pawg hma dawb sawv daws thiaj li tuaj txais tos Lwj Xeeb yam zoo kawg nkaus. Txawm yog hais tias muaj coob leej ntau tus yuav xav hais tias Lwj Xeeb yog ib tug nyuam yaus tsis tsim nyog huab hwm, los raws li txoj cai lawm, tus thawj yeej tseem yog tus thawj, txawm txij qaib txij dev los yeej yog tus thawj coj ntawm lawv pab pawg. Ces lawv thiaj li tau tuaj txais tos Lwj Xeeb. Thaum no Lwj Xeeb nws rov qab los zaum no, txawv hlo thaum nws nyuam qhuav tuaj ntawm lub pab pawg hma dawb no thawj thawj zaug uas Lwj Xeeb tuaj txog, Lwj Xeeb nws tsis xav nyob ua loj ua lees rau ub rau no. Tiam sis Lwj Xeeb rov qab los zaum no los nrog txoj kev thaj tsob yam loj kawg nkaus. Thaum ntawd Lwj Xeeb raug teeb tsa ua tus thawj coj thawj zaug. Lwj Xeeb paub hais tias tseem tshuav tus coj uas loj tshaj nws. Txawm yog Lwj Xeeb tsis ua dab tsi los tus pog Paj Txoos uas yog tus poj saub nyob ib sab ntawm tus thawj coj loj qub los tas li, nws yeej tseem saib xyuas thiab sawv daws yeej tseem mloog nws hais. Ces txhais tau hais tias Lwj Xeeb tsuas tau lub npe xwb, ho lub nra hnyav txawm Lwj Xeeb tsis ris los yeej muaj tus ris tas Lwj Xeeb lawm. Lwj Xeeb thiaj li tsis nco qab nyuaj siab ntxhov plawv, tiam sis tam sim no nws txawv qhov qub lawm. Lwj Xeeb rov qab los txog txhua txhua yam lub luag hauj lwm sawv daws yuav ntsia ntsoov tuaj mus rau Lwj Xeeb xwb. Txawm yog Lwj Xeeb nyuam qhuav muaj 5 xyoos ntau xwb los Lwj Xeeb yuav tsum tau thaj tsob tej ntawm no. Tom qab lawv ua rooj mov ua kev zoo siab txais tos Lwj Xeeb tag, thaum no tus txiv neej yawg uas laus tshaj plaws uas yog Txoov Zeb nyob rau hauv lawv pab pawg hma dawb no thiaj li tau txhib rau cov hluas mus tu lub chaw, Lwj Xeeb lub chaw rau Lwj Xeeb uas yog nyob rau hauv lub qhov tsua. Ces Lwj Xeeb thiaj li nce los mus zaum rau saum nws lub rooj, ho nyob li ntawm Lwj Xeeb peb tug npawg uas yog Xab, Tuam thiab Lwm lawm. Thaum no lawv mas yeej tsis muaj ib tsab peev xwm yuav hais tsa ncauj hais lus nrog Lwj Xeeb tham li qub li lawm. Ces hnub no yog thawj hnub uas Lwj Xeeb sawv los thaj tsob nws txoj hauj lwm uas yog tus coj ntawm pab pawg hma dawb no. Lwj Xeeb nws paub hais tias nws yog tus nyuam yaus xwb, yog li no nws yuav tsum tau nthuav dav nws lub hwj chim, tuav dav nws lub meej mom kom sawv daws pom txog Lwj Xeeb lub peev xwm thiab, mas sawv daws thiaj li yuav nyo hau tau rau Lwj Xeeb yam txaus siab hlo. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, hais rau nej paub, ua ntej ntawm no kuv kuj yuav thov tshaj tawm rau nej hais txog li ntawm kuv peb tug npawg ntawm no, mas kuv rov qab los zaum no lub hom phiaj loj tshaj plaws ces yog rov qab los coj peb pab pawg hma dawb ntawm no mus raws li pog Paj Txoos thiab yawg Paj Txoos nkawd lub hom phiaj uas nkawd tau npaj tseg hais tias yuav coj peb txoj kev cai thiab txoj kev coj ntawm no mus zwm kom tau rau hauv tsoom fwv thiab nthuav dav rau cov laj mej pej xeem sawv daws kom muaj txoj kev ncaj ncees thiab vaj huam sib nrawg nrog rau sawv daws. No yog lub hom phiaj thiab thawj thawj lub luag hauj lwm uas loj dua ntais kuv yuav tsum tau ua kom tau. Ho lub luag hauj lwm ob uas kuv rov qab los zaum no yuav tsum tau tham tsob ces yog kuv thiab kuv peb tug npawg uas yog Xab, Tuam thiab Lwm, peb peb leeg ntawm no, peb plaub leeg ntawm no yog cov tau txais lus txib ncaj nraim los ntawm txiv huab tais hais tias kom rov qab los kawm txuj kawm ci ntawm pab pawg hma dawb thiab coj kom tau peb pab pawg hma dawb ntawm no mus tiv thaiv huab tais nyob rau hauv vaj loog. Thaum Lwj Xeeb hais kiag li no ces ua rau cov coj noj coj ua sawv daws los sis hais tias cov laus paub tab sawv daws thiaj li sib ntsia zom zaws thiab sib ntxhi chim chim chaw chaw zom zaws lawm. Lawv txawm hais tias zoo kawg nkaus li, zaum no yog lub ntuj pom peb lawm ntag, peb txoj hauj lwm thiaj li yuav raug coj mus siv nyob rau hauv vaj loog huab tais. Ces thaum no Hlob Vam Leej los sis hais tias tus yawg ntau hlau uas thaum ub Lwj Xeeb ib txwm nrog tham thiab Lwj Xeeb ib txwm ncawg ntawd txawm tsa hlo ncauj hais rau Lwj Xeeb hais tias, ua thawj coj Lwj Xeeb, yog vim li cas txiv huab tais thiaj li yuav xav tau peb cov ntawm no mus pab txiv huab tais nyob rau hauv vaj loog? Vim li cas yav tag dhau los txiv huab tais twb tso tub rog tuaj raws tua peb thiab ua rau peb tsis muaj chaw nkaum tag nrho? Tsam no tso huab tais ho yuav caw peb mus nyob rau vaj loog no, mus pab txiv huab tais no. Txawm yog yuav coj mus hais rau tus ruam mloog xwb los tus ruam twb yuav tsis ntseeg. Ces ib tug uas yog Tsab Hawj thiaj li hais kiag rau yawg Vam Leej hais tias, tij laug Vam Leej, koj sim ua tib zoo xav seb mas, tej zaum huab tais kuj tso tub rog tuaj tua peb ntev niaj ntau zaus lawm ob peb zaug los tsis yeej. Zaum no txiv huab tais thiaj li siv lub tswv yim no, nws thiaj li tso cai rau peb mus ua hauj lwm nyob rau vaj loog thiab coj peb txoj cai ntawm no coj mus siv nyob rau vaj loog. Kuv xav mas yuav tsum yog huab tais ntshai peb lawm. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nej sawv daws ua lub siab kom txias thiab mloog kuv hais tso. Qhov uas txiv huab tais xav tau peb mus pab txiv huab tais zaum no, thiab yav tag dhau los uas nej pom hais tias txiv huab tais yeej tso tub rog tuaj raws tua peb pab pawg hma dawb ntawm no tas li, mas tsis yog hais tias nws yuav zoo li ntawm nej xav thiab ntawm qhov nej pom xwb. Thaum no lawv sawv daws thiaj li hais zom zaws hais tias, vim li cas thiaj li zoo li ntawd? Muaj ib tug thiaj li nthe nqho puag nram qhov qab tuaj hais tias, kuv poj niam tuag tas, poj niam me nyuam tuag tas vim yog huab tais cov tub rog xwb. Ib tug hais zoj hais tias, kuv niam kuv txiv tuag tas los vim yog huab tais cov tub rog xwb. Thaum no lauj, lawv txawm ua vij voog ntxhov quav niab. Thaum no Lwj Xeeb nws thiaj li tib ntsub, ces nws lub xib teg txawm khov zog npaum nkaus li pob zeb lawm ntag. Qhov Lwj Xeeb lub xib teg khov tau li ntawd mas nws yog rab ntaj noj ntshav xwb. Rab ntaj noj ntshav ntawd nws tuaj yeem hloov ua dab tsi los tau tag nrho raws nraim li Lwj Xeeb nws xav kom ua. Tiam sis kev siv cuab yeej nyob rau txheej ntawd nws tsuas yog muaj ntaj xwb, ces tsuas yog xav tawm tau rab ntaj xwb. Thaum no Lwj Xeeb lub xib teg khov zog npaum nkaus li xib teg hlau, ces Lwj Xeeb thiaj li tib npuaj nrov nphaj rau ntawm nws lub rooj, ua rau lawv sawv daws ntsiag tag nrho. Lwj Xeeb thiaj li tsa zoj taub hau los thiab hais tias, kuv hais li cas rau nej? Kuv hais tias, cia kuv tham kom tag, qhov twg tsis haum nej siab nej mam li teb. Vim li cas kuv lus twb tsis tau tu, nej txawm sib txiav kuv lus lawm? Ib tug thiaj li hais tias, yog li koj sim ua tib zoo hais kom peb nkag siab seb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv tab tom yuav hais ntawm no ntag. Lub nroog Tiaj Xyoob Dag thaum xub thawj nws yog nws ib cuab xeem li txiv huab tais, tiam sis tom qab txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau sawv los kav lub teb chaws Hmoob los sis lub nroog Vaj Hmoob lawm, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li tau faib lub nroog Tiaj Xyoob Dag rau nws tus kwv ob uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus kwv uas tau cog lus tseg txawm ciaj thiab tuag los yuav ua ke, uas yog Tsav Txuj. Tom qab tag Tsav Txuj thiaj li muab tso los mus rau Tsav Txuj tus tub hlob uas muaj lub npe laus hais tias Tsav Tuam. Thaum lub sij hawm uas Tsav Tuam nyuam qhuav muaj 15 xyoos xwb, Tsav Tuam kav tswj lub teb chaws lub nroog los tau tsib lub xyoos, thiaj li yug tau ib tug tub hu ua Tsav Fwj Koob no. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, thaum yug tau tub huab tais Tsav Fwj Koob, ces niam huab tais ntoo tsis tau txoj kev mob thiaj li tau tso lub ntiaj teb tseg lawm. Txiv huab tais nyob ua yawg ntsuas los tau plaub lub xyoos, thiaj li txiav txim siab xaiv tau niam huab tais tshiab uas yog thawj tswv nroog Paj Tsab tus ntxhais. Ces nyob los tau ib lub xyoos kiag xwb, niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj yug tau ib tug ntxhais hu ua ntxhais huab tais Paj Nyiag no. Tiam sis txoj hmoo tsis muaj, tom qab yug tau ntxhais huab tais los tau peb lub hlis xwb, ces txiv huab tais txawm xeeb ua ib tug mob rau hauv nws taub hau. Tau peb lub hlis tom qab xwb, txiv huab tais thiaj li tau nruam sim tso lub ntiaj teb tseg lawm. Tiam sis ua ntej ntawd txiv huab tais tau hle lub txheej rau tub huab tais Tsav Fwj Koob ua tus tuav tswj thiab ua tus huab tais txuas ntxiv ntawm lub nroog Tiaj Xyoob Dag no. Thaum uas tub huab tais nyuam qhuav muaj hnub nyoog 5 lub xyoos xwb, txij li thaum ntawd los lub nroog Tiaj Xyoob Dag thiaj li sawv muaj ob lub meej mom huab tais nyob ua ke hauv tej lub vaj loog zoo yam li ob tug tsov nyob tej lub qhov tsua. Niam huab tais yau tsis txaus siab yuav teeb tsa tub huab tais los ua tus huab tais txuas mus ntxiv, vim rau qhov niam huab tais yau xav tau lub hwj chim thiab lub meej mom tag nrho. Yog li no niam huab tais yau thiaj li ua twb zoo teeb tsa nws tej tib neeg lossis hais tias nws tej neej tej nus los ua cov loj nyob rau hauv lub vaj loog no, xws li los ua cov thawj hauv rog loj thiab teeb tsa los ua cov thawj txiv tsav xwm loj. Txog rau qhov hais tias niam huab tais yau tau ua saib tsis taus huab tais Tsav Fwj Koob, tau teeb tsa nws tus nus hlob lossis tus dab laug hlob los ua tus txoov tuam thawj tswj loj tshaj plaws, muaj hwj chim sib nrag nrog huab tais nyob rau hauv vaj loog. Tus ntawd ces txawm yog txoov tuam thawj tswj Zeb Dub ntag. Ib txwm huab tais tsis tau tawm ib lo lus txib ib tsab ntawv txib qhov twg kom coj tub rog tuaj mus tua peb pab pawg hma dawb ntawm no, tiam sis txhua txhua tsab ntawv txib tawm hauv vaj loog tuaj mus txov peb pab pawg hma dawb ntawm no, tsuas yog muaj txoov tuam thawj tswj tib leeg xwb. Dua ntawm qhov txoov tuam thawj tswj yuav qhau peb pab pawg hma dawb ntawm no lub hwj chim thiab lub meej mom lawm, txoov tuam thawj tswj tseem ua saib tsis taus huab tais nyob rau hauv vaj loog. Txhua txhua hnub huab tais yeej noj hno ntxuag kua muag, zoo yam li tus moj zeej nyob pem niam yau thiab txoov tuam thawj tswj nkawd hauv ntej rau nkawd tau tsav tau tswj, zoo li ib tug nyuam qaib nyob rau hauv lub nkuaj nyiaj nkuaj kub xwb. Yog li no txiv huab tais thiaj li tau nyiag teeb tsa ib lub koob tsheej, txhawm rau qhov yuav muaj kev sib tw nrhiav cov tub nrag txuj ua tshaj lij, thiab xa mus nyob kom tau ib qho chaw nraim, coj tib neeg rov qab los pab txiv huab tais txov kom tau txoov thawj tswj Zeb Dub hauv vaj loog. Vim li no kuv thiab kuv peb tug npawg peb thiaj li raug xaiv txiv huab tais saib peb pab pawg hma dawb ntawm no yog pab pawg uas muaj hwj chim thiab thiaj li yuav muaj tsab peev xwm mus pab tau txiv huab tais xwb. Vim li no peb thiaj li raug xa rov qab los, thiab kuv thiaj li tau rov qab los cuag nej zoo li tam sim no ntag. Thaum hnov dheev li no lauj, ua rau lawv sawv daws mam li nkag siab txog qhov tseeb hais tias yav tag dhau los cov tub rog uas tuaj raws tua lawv pab pawg ntawm no rau ub rau no ntawd tsuas yog lus txib los ntawm tus txoov thawj tswj Zeb Dub xwb. Ces thaum no ib tug txiv tsev uas yog Tsab Hawj thiaj li hais tias, tiam sis txawm li cas los ntawm no yog lus txib ntawm txiv huab tais xwb. Txawm li cas los peb pab pawg hma dawb ntawm no peb yeej nyob peb li no thiab coj peb txoj kev cai li no los tau 500 lub xyoo, tsis nce rau lus txib ntawm txiv huab tais los dua li. Ces muaj ob peb tug thiaj li hais tias yog lawm, tsis tas peb yuav mloog li ua raws nraim li txiv huab tais hais los yeej tau. Vim rau qhov txawm li cas los peb yeej mus tawm tsam tsis yeej Zeb Dub cov tub rog ib zaug hlo li. Zeb Dub cov tub rog muaj txog txhiab txhiab pua pua leej xwb, ho nyob li ntawm peb tam sim no twb tshuav tsis nto 500 leej lawm. Thaum no Tsab Hawj thiaj li hais tias, hlob Txoov Zeb, koj yog tus paub tab koj xav ne, tsim nyog peb yuav ua li cas xwb? Thaum no hlob Txoov Zeb thiaj li hais tias, yav tag los peb tsis muaj thawj coj, kuv yog tus qhia kev thiab yog tus txiav txim rau peb yog feem ntau. Tab sis tam sim no peb twb muaj thawj coj lawm, ua dab tsi lawv tsum tau noog tus thawj seb yuav ua li cas xwb. Thaum no Txoov Zeb tau muab txoj kev txiav txim ntawm no cob rau Lwm Xeeb, Vim txoj kev txiav txim zaum no tsis kho yooj yim, yog hais tias txiav txim yuam kev yuav ua rau lawv pab pawg ntawm no khaub huam tag. Txoov Zeb tsis xav kom tej teeb meem no raug rau Txoov Zeb ces nws thiaj li txhob txwm muab pov rau Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog hais tias hlob Txoov Zeb hais li ntawd ces ua li ntawd no, kuv xav tias txawm li cas los peb yuav tsum mus pab kom tau huab tais. Vim rau qhov hais tias peb pab pawg hma dawb ntawm no nyob los tau 500 lub xyoo no tsis yog los ntawm txoj kev ua neeg coob, tsis yog los ntawm txoj kev uas peb tshaj li thiab heev dua, tiam sis los ntawm peb txoj kev cai ua ncaj ncees tseeb tiag thiab lub vaj huam sib luag zos faib txhua nrho rau sawv daws. Peb tsis tau ntshai hais tias Zeb Dub yuav muaj tub rog coob npaum li cas, peb tsis tau ntshai hais tias Zeb Dub yuav phem thiaj li hiam npaum li cas, vim peb muaj txoj kev ncaj ncees thiab txoj kev vaj huam sib luag zos nyob nrog peb tas li, ua rau peb pab pawg hma dawb no thiaj li nyob ruaj nreeg los tau 500 xyoo. Qhov no yog nqi ib uas peb yuav tsum tau mus pab huab tais. Nyob li ntawm nqi ob, yog peb ua raws nraim li cov coj noj coj ua cov thawj uas tau nruam sim tso peb tseg ua ntej qub ntawd lawm, lawv txoj kev xav, lawv txoj kev ntshaw thiab lawv lub hom phiaj, thiab peb sawv daws lub hom phiaj uas yog peb yuav coj txoj kev cai ntawm no coj peb pab pawg mus zwm kom tau rau tsoom fwv thiab siv txoj cai ntawm no mus. Yog li zaum no yog lub zoo fwv tsam tshaj plaws lawm, yog hais tias tso plam mus thiab yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yog li no, txij hnub no lawm tod peb kav tsij npaj txuj ci, npaj cuab yeej thiab npaj tswv yim hais tias yuav nkag mus li cas thiaj li yuav pab tau huab tais. Tam sim no huab tais muaj hnub nyoog 9 lub xyoos lawm, 15 lub xyoo tom ntej no ntxiv huab tais yuav raug xaiv niam huab tais los sis yog yuav yuav poj niam lawm. Yog li no huab tais lub siab xav yuav xav kom peb mus pab kom tau huab tais ua ntej uas nws yuav muaj hnub nyoog 15 xyoos. Ntawd ces tsuas tshuav 6 lub xyoo tom ntej no ntxiv lawm xwb, tiam sis kuv ntseeg hais tias yog peb sawv daws sib koom tswv yim, sib tuav hauv thiab sib pab, 6 lub hlis xwb peb yuav tsum mus pab kom tau huab tais. Thaum no sawv daws thiaj li qw kiag tib tsaug hais tias yog lawm, peb yuav tsum mus pab huab tais, pab huab tais. Ces sawv daws thiaj li tsa tes zom zaws thiab hais tias pab huab tais, pab huab tais. Thaum sawv daws pom tib yam xav tib yam thiab muaj tib lub hom phiaj lawm, Lwj Xeeb tam sim no nws yog tus coj lawm, ces Lwj Xeeb thiaj li yuav tsum tau paub txog ntawm kev siv neeg, hais tias tus twg tsim nyog yuav ua txoj twg. Lwj Xeeb thiaj li hais rau Txoov Zeb hais tias, yawg Txoov Zeb, lub luag kuv yog tus thawj tiam sis kev txawj koj yog tus muaj. Yog li no, txawm yog hais tias muaj dab tsi los kuv thov muab lub luag tso rau ntawm koj. Qhov twg yog kuv ho ua tshaj ua tsis yog, thiab qhov twg ho ua tsis txij tsis ntxaws los koj ua yawg koj ho pab ntuas thiab pab qhia ua ntsej ua muag rau kuv thiab. Ces Txoov Zeb thiaj li hais tias, zoo kawg nkaus li lawm thawj coj. Kuv laus neej li no nyob nrog pab pawg hma dawb los tau npaum li no lub xyoo, twb tsis tau pom ib tug nyuam hluas qhov twg yuav muaj tsab peev xwm npaum li koj li. Thov qhuas koj puag hauv nruab siab tuaj tiag. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua tsaug. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsab Pov, hauv peb pab pawg no kuv ntseeg hais tias muaj coob leej ntau tus uas muaj txuj siab, tiam sis hais txog kev kom hom khaj txuj ci tes taw xwb, tus twg tes npliag, tus twg tuav ntaj tom ntev, tus ntawd tej zaum yuav npliag dua. Tiam sis kev ua ib tug tub rog nyob tau lub tshav rog siab yuav tsum tu, thiaj yuav coj tau cov tub rog sawv daws thiab qhia tau kom sawv daws txawj. Yog li no lub luag ntawm no kuv muab cob rau koj ua tus saib xyuas thiab tsim teeb tsa cov tub rog sawv daws, kom peb pab pawg hma dawb ntawm no ho muaj tub rog thiab nyias muaj nyias lub luag thiab. Koj saib tus twg tsim nyog tuaj pem hauv ntej, teeb tsa tus ntawd tuaj pem hauv ntej, tus twg tsim nyog qhia, teeb tsa tus ntawd coj los qhia tub rog ntag. Yog li no lub luag ntawm no kuv muab tso rau koj, Tsab Pov. Ces thaum no tus yawg Tsab Pov no thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd thiaj li hais tias, ua tsaug thawj coj, kuv mam ua kom zoo tshaj plaws tsis pub kom koj tag kev cia siab. Thaum no Lwj Xeeb tau teeb tsa ib tug dhau ib tug zuj zus kom nyias muaj nyias lub luag hauj lwm tag nrho los txog ntua rau tus yawg Vam Leej los sis tus txiv hlob Vam Leej. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ho nyob li ntawm koj txiv hlob Vam Leej, kuv xav kom koj yog tus coj sawv daws, koj xaiv kom tau xya leej los nrog rau koj ua tus tawm tej cuab yeej, ntaus ntaj, ntaus hmuv thiab txua hneev thiab cov xub hneev. Vim kuv ntseeg hais tias koj tib leeg thiaj yog tus ntaus tau zoo thiab ruaj khov tshaj plaws xwb. Thaum no txoj hauj lwm no yog txoj hauj lwm uas tus yawg hlob Vam Leej no nyiam tshaj plaws. Ces Vam Leej thiaj li hais tias, ua koj tsaug ntau thawj coj. Nyob li ntawm tus yawg Txoov Zeb ntawd, Ces Txoov Zeb kuj nkag siab hais tias Lwm Xeeb teeb tsa nws los ua tus thawj txiv tsav xwm los yog ib tug txiv tsav xwm nyob ntawm Lwm Xeeb ib sab. Thaum no nyias muaj nyias lub luag hauj lwm tag lawm, sawv daws nyias thiaj tawm nyias mus nyias tag, tiam sis tshuav Txoov Zeb thiab tshuav Vam Leej nrog rau Lwm Xeeb peb tug npawg ntawd sawv daws nyob rau lub qhov tsua. Ces thaum no Txoov Zeb thiaj li hais rau Lwm Xeeb hais tias, Thawj coj, koj rov qab los zaum no ua rau peb sawv daws zoo siab kawg nkaus, tiam sis tshuav ib yam khuam hauv kuv siab xav paub txog uas koj puas yuav kam tham qhia rau peb sawv daws? Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi kuv paub txog kuv yeej qhia tau tag nrho, yog muaj dab tsi khuam hauv siab los tsis txhob zais, cia li qhia los xwb. Txoov Zeb thiaj li hais tias, Twb yog kuv xav paub txog ntawm thaum lub sij hawm uas koj tawm hauv pab pawg peb pab pawg no mus lawm, koj ho mus nrhiav puas tau Paj Lwj thiab hais txog ntawm rab ntaj no ntshav ne, thiab rab ntaj txov rab ntaj no ntshav ne, zoo li cas lawm? Thaum no Lwm Xeeb nws thiaj nqus hlo ib pas, ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Rab ntaj txov rab ntaj no ntshav yog ib qho uas khuv xim kawg. Nws tau ploj mus nrog rau Paj Lwj lub cev uas poob rau puag hauv tus niam dej tsawg tsag puag nram qab pas dej ntsuab lawm. Tiam sis hais txog rab ntaj no ntshav kuv nqa tau los ntawm no lawm, nws nyob rau hauv kuv lub cev lawm. Thaum no ua rau Txoov Zeb thiab Vam Leej nkawd ob leeg poob siab nthav rua ncauj u. Thaum no Vam Leej thiaj li hais tias, Txhais tau hais tias koj twb muab rab ntaj no ntshav thauv tawm hauv lub hnab lawm los? Lwm Xeeb nws thiaj li xyu kiag ib pas thiab hais tias, Tsis muaj txoj hau kev xaiv, lub sij hawm ntawd Paj Lwj wb tau sib tawm tsam, kuv tsis muaj ib qho txuj dab tsi hlo li, tsuas yog muaj rab ntaj txov rab ntaj no ntshav nyob rau ntawm kuv tes xwb. Kuv dhia mus nkaug rau Paj Lwj vim chim siab dhau lawm qhov uas Paj Lwj muab kuv tus muam ntaus sab kawg nkaus. Ces Paj Lwj ob leeg thiaj li poob puag saum hauv tsua los ti puag hauv no. Kuv muab rab ntaj nkaug rhais nrheev rau ntawm Paj Lwj plab, ho Paj Lwj rab los nkaug tshab plaws ntawm kuv hauv siab. Tiam sis thaum Paj Lwj lub cev rhais nrheev los ntawm rab ntaj txov rab ntaj no ntshav lawm, ces rab ntaj no ntshav thiaj li nkaum tsis tau rov qab rau hauv Paj Lwj lub cev, nws thiaj li laus tuaj mus rau hauv kuv lub cev. Kuv muaj txoj sia dim rov qab los los vim rab ntaj no ntshav xwb. Ho nyob li ntawm rab ntaj txov rab ntaj no ntshav, kuv twb rov qab tau tuaj mus nrhiav, tiam sis nrhiav qab deg ti hauv dej los yeej tsis pom. Thaum uas Txoov Zeb hnov li no nws thiaj li paub thiab nkag siab tau tag nrho txhua tsav txhua yam hais tias ua ciav Lwj Xeeb yuav muaj tsab peev xwm ua luaj li, vim rau qhov Lwj Xeeb nws tau rab ntaj ntawd lawm. Rab ntaj ntawd tsis yog hais tias ua tau cuab yeej rau Lwj Xeeb xwb, tiam sis nws tseem khaws tus neeg qub uas nws keev siv rab ntaj no ntshav no tej kev xav nyob rau rab ntaj no tag nrho. Txawm hais tias yuav nco tsis tau hais tias yav tag dhau los tus neeg qub nws tau siv ua dab tsi thiab muaj dab tsi los, tus cwj pwm thiab lub peev xwm ntawd tseem zwm nyob rau hauv rab ntaj. Ces yog leej twg tau siv rab ntaj ntawm no lawm, lub peev xwm yuav muaj tua ntau tshaj li qhov qub ntxiv, txoj kev tshaj li yuav tshaj li qhov qub lawm kaum npaug. Npaum nkaus li hmoov ntuj poob nrov poog ntawm hauv ntej lawm xwb rau tus tib neeg uas tau txais rab ntaj ntawd. Tiam sis nws kuj muaj qhov phem raws li tau hais los ntawd hais tias rab ntaj no ntshav no, yog hais tias ib lub hlis twg mas nws yuav tsum tua kom tau peb tug neeg, yog tsis li ntawd mas rab ntaj no ntshav no yuav nqus tus tswv li tej roj ntshav txog qhov tus tswv yuag lawm zuj zus, txawm noj qab noj tsau npaum twg los yeej rog tsis tau. Thaum no lauj, Vam Leej thiaj li hais tias txawv kawg nkaus li, tus dej ko loj thiab los kuj tsis hais tias yuav loj npaum twg, yog hais tias Paj Lwj lub cev poob rau tus dej ko lawm, yeej tsum nrhiav tau xwb, vim li cas thiaj li yuav mus nrhiav tsis tau. Thaum no Txoov Zeb thiaj li hais rau lawv sawv daws tias nws tsis yog ib qho txawv li, vim rab ntaj no ntshav ntawd nws ntshai rab ntaj txov rab ntaj no ntshav. Yog hais tias rab ntaj ntawd nyob nrog Lwj Xeeb, ces Lwj Xeeb tuaj mus nrhiav yeej yuav tsis ntsib ib zaug, vim rab ntaj no ntshav ntawd nyob hauv Lwj Xeeb lub cev lawm, nws yuav ua kom Lwj Xeeb nrhiav tsis tau thiab nrhiav tsis pom. Yuav tsum yog lwm tus uas tsis muaj rab ntaj no ntshav ntawd thiaj li yuav nrhiav tau xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog lawm, tej zaum yog li ntawm koj lawm tiag, cas kuv xav tsis txog li. Yog li no, hlob Txoov Zeb, koj yuav tsum tau nrhiav neeg mus nrhiav thiab vos kom tau rab ntaj ntawd rov qab los, vim rau qhov kuv tsis xav kom rab ntaj no ntshav ntawm no nws nyob rau hauv kuv lub cev zoo li ntawm no, nws ua rau kuv. Ces tus yawg Txoov Zeb thiaj li hais tias, kuv to taub lawm, kuv kuj tsis tau siv dua, tiam sis yeej hnov dua los lawm hais tias leej twg siv rab ntaj ntawm ko yuav muaj li cas nyob rau hauv yus nrog cev thiab yuav muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim. Cia kuv mam li nrhiav tib neeg mus nrhiav kom tau rab ntaj ntawd. Ces thaum no tus hlob Vam Leej thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Thawj coj, koj twb muab lub luag hauj lwm, txhua txhua lub luag hauj lwm rau peb txhua leej txhua tus lawm, tiam sis tshuav ib lub luag hauj lwm uas tshwj xeeb thiab tseem ceeb heev, vim li cas koj thiaj li tsis xaiv? Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv tsis muaj cai xaiv. Hais txog lub luag hauj lwm koj hais ntawm ko, lub luag hauj lwm ntawm ko, pog Paj Txoos twb yeej tau xaiv ua ntej rau kuv lawm, tiam sis kuv tsis paub hais tias nws puas nyob ntawm no. Vam Leej thiaj li hais tias, Koj ntaus nqi txog leej twg? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv hais txog Nkauj Xyo Mim. Ua ntej thaum pog Paj Txoos nws yuav tso peb tseg, pog Paj Txoos tau hais rau kuv hais tias tsuas yog Nkauj Xyo Mim nkaus xwb thiaj li yuav sawv tau pog Paj Txoos qhov chaw. Vim li cas nws thiaj li tsis tuaj rau ntawm no? Kuv xav hais tias yog nws tuaj ntawm no tej zaum nws yeej los ntsib kuv lawm. Thaum no hlob Vam Leej thiaj li hais tias, Thawj coj, Nkauj Xyo Mim nws tseem nrog niam thiab txiv mus ua teb lawm. Peb hnub twg nws yuav rov los ib zaug. Hnub no nyuam qhuav hnub ib xwb, tseem tshuav ob hnub tom ntej no ntxiv. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas. Tiag tiag lawm, ua ntej thaum kuv yuav txiav txim siab dab tsi, yuav tsum yog muaj Nkauj Xyo Mim lossis yog tus poj saub ntawd nyob ntawm ib sab. Tiam sis kuv xav hais tias txhua yam no kuv yeej muaj cai xaiv thiab tsis tas li los cov neeg uas kuv teeb tsa no nyias yeej tsim nyog rau nyias lub luag hauj lwm lawm. Ces Txoov Zeb thiaj li hais tias, Yog lawm, tub Lwj Xeeb, cia rau peb hnub tom ntej no kuv mam li coj Nkauj Xyo Mim tuaj ntsib koj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau nws peb tug npawg hais tias, Au, yog lawm tiag, tsis nco qab lawm. Tshuav peb cov ntawd uas txiv huab tais muab rau peb hais tias kom txog chaw lawm mas muab coj los nthuav nyeem no. Yog li cia rau peb muab coj los nthuav nyeem ua ke ntawm no seb. Ces Xab thiaj li hais kiag rau Lwj Xeeb hais tias, Npawg Lwj Xeeb, nws puas yuav yog ib qho zoo uas peb muab nthuav rau ntawm no sawv daws pom? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, vim rau qhov hais tias lub luag hauj lwm uas txiv huab tais muab rau peb sawv daws yeej yog peb sawv daws li lub luag hauj lwm. Yog li no tsab ntawv tsim nyog peb sawv daws yuav tsum tau pom. Xab kuj ntshai hais tias nyob tsam nws ho yog cov lus zais uas tsis cuam tshuam nrog pab pawg hma dawb no, ces Xab kuj tsis xav thau coj los nyeem. Tiam sis thaum Lwj Xeeb hais li ntawd lawm, thiab tsis tas li ntawd los Txoov Zeb, tus yawg Txoov Zeb thiab hlob Vam Leej nkawd nyob ntawd ntsia ntsoov thiab thaum hnov li no nkawd kuj xav pom thiab. Ces lawv sawv daws thiaj li maj mam thau zom zaws los. Thaum no lawv thiaj li muab nthuav kiag coj los saib tag nrho, nyias saib nyias ntsiag to, xav hais tias ntshe yog dab tsi no. Nyob rau hauv tus kwv uas me tshaj plaws uas ntxawg tshaj plaws yog kwv Lwm ntawd nws tsab sau hais tias, Lwm, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm, kuv ntsia pom los ntawm kuv lub zeem muag, kuv thiaj li tau teeb tsa koj nrog rau Lwj Xeeb mus. Thaum lub sij hawm koj tau nyeem tsab ntawv no lawm, kom koj paub hais tias koj yog Lwj Xeeb, tus Lwm tub rog thib peb, yuav tsum huab hwm thiab txhawb nqa Lwj Xeeb ib yam li ib tug thawj hauv rog. Thaum no lub Tuam Tsab los hais tib yam nkaus hais tias Tuam yog tus Lwm tub rog thib ob. Ho nyob li ntawd Xab Tsab los kuj tsis txawv li thiab, tiam sis Xab kuj yog tus Lwm tub rog thib ib uas nyob nraim ntawm Lwj Xeeb ib sab thiab txhawb nqa Lwj Xeeb. Thaum no nyob li ntawd Lwj Xeeb Tsab, Lwj Xeeb nyeem tag nrho ces nws kuj muab kauv kiag cia coj los tuav kiag rau ntawm xib teg. Nyob rau hauv tsab ntawv uas txiv huab tais muab rau Lwj Xeeb sau hais tias, Lwj Xeeb, koj yog ib tug neeg muaj peev xwm dua ntais thiab muaj txoj kev thaj tsob uas loj heev. Yog li no kuv vam thiab cia siab hais tias nyob rau lub luag hauj lwm uas kuv muab rau koj zaum no yuav tsis dhau ntawm koj lub peev xwm uas koj ua tau. Tsab ntawv hais li no xwb ces cia li xaus nkaus lawm, ua rau Lwj Xeeb tsis nkag siab thiab tsis to taub li hais tias lub luag hauj lwm ntawd yog lub twg tiag. Lwj Xeeb tsuas xav hais tias ntshe yog lub luag hauj lwm uas los nrog pab pawg hma dawb no nyob thiab coj rov qab mus pab txiv huab tais xwb. Thaum no Lwj Xeeb ntsia rau Xab thiab Tuam thiab Lwm lawv, lawv txawm sib sib ntsia, ces lawv sawv daws thiaj li txav zog tuaj rau nram hav. Lawv peb leeg thiaj li txhos caug ntua thiab tsa hlo tes los hawm nkaus thiab hais tias, Thov hawm thiab txhawb nqa koj thawj hauv rog Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li sawv tsees thiab hais tias, Nej ua dab tsi li ntawm ko? Thaum no lawv peb leeg thiaj li sawv tsees. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Nej cia li sawv, tsis txhob ua li ntawm ko, yog muaj dab tsi? Thaum no lawv sawv daws thiaj li muab kiag lawv cov ntawv coj los nyeem tsuag tsuag tag nrho. Lwj Xeeb thiaj li nkag siab thiab to taub hais tias lub luag hauj lwm ntawd ces yog lub luag hauj lwm thawj hauv rog ntag, lub luag hauj lwm uas txiv huab tais muab rau Lwj Xeeb. Thaum no lawv thiaj li yog Lwj Xeeb cov lwm tub rog. Lawv zoo yam li huab tais cov tub rog uas coj huab tais tso tuaj soj thiab raws nraim Lwj Xeeb. Ho nyob rau ib sab kuj yog Lwj Xeeb pab pawg uas yog pab pawg hma dawb. Tam sim no Lwj Xeeb coj ob pab, xws li ib pab yog Lwj Xeeb coj lwm tub rog, ho ib pab yog pab pawg hma dawb. Thaum no tau peb hnub tom qab xwb, ces Txoov Zeb thiaj li mus coj kiag tau Xyo Mim tuaj ntsib Lwj Xeeb. Thaum Lwj Xeeb pom dheev Xyo Mim, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yawg Txoov Zeb, ntawm no yog koj tus ntxhais los? Vim li cas koj ho coj tuaj rau ntawm no? Ces Txoov Zeb thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Hawm txog thawj coj, ntawm no tsis yog kuv tus ntxhais, tiam sis ntawm no yog peb tus poj saub yav tom ntej no ntag. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj ces txawm yog Nkauj Xyo Mim ntag los? Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Hawm txog thawj coj, nyuag yaus raug teeb tsa los ntawm pog Paj Txoos kom leg li nws luag mus lawm yav tom ntej. Yog li no, nyuag yaus tsis paub cai, thov lees txais pog Paj Txoos lub luag lawm. Yog hais tias thawj coj ho xav hais tias nyuag yaus tsis tsim nyog rau lub luag hauj lwm los thawj coj tuaj yeem xaiv los ntawm thawj coj tus kheej los yeej tau tib yam. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Yog pog Paj Txoos twb xaiv koj lawm, txhais tau hais tias pog Paj Txoos yeej pom yam zoo nyob rau hauv koj tus kheej. Kuv txaus siab yuav ua txhua yam raws li pog Paj Txoos tau xaiv tseg thiab. Zoo kawg, txij yav no lawm tod koj yeej paub hais tias koj muaj lub luag hauj lwm lawm. Yog li no, yav tag dhau los xav hais tias koj tseem kawm, tiam sis yav no tod koj yuav tsum tau pib koj tej hauj lwm thiab ua raws nraim li txoj hmoo uas tau xaiv tseg los rau koj. Ces thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li nyo hau kiag thiab hais tias, Ua li ntawd thawj coj. Nkauj Xyo Mim yog ib tug nyuam ntxhais uas kom zoo zoo nkauj kuj tsis zoo nkauj, ho tej plaub hau los kuj tsis yog npws loo, cov plaub hau kuj ntev ti nkaus nraum nraub qaum, tiam sis ib nyuag caws me ntsis, ces nqaij daim tawv los tsis dawb paug. Tsis tas li ntawd los tseem ntxais ob tug kaus me ntsis ntawm ob tug kaus dev thiab. Dua ntawd lawm, nws haj tseem hais lus quj qeeb tsis tsawv thiab, zoo yam li tsis tshua kheev hais lus li, tiam sis lam xyaum hais, vim nws paub hais tias Lwj Xeeb yog tus thawj lawm. Thaum no lauj, tib lub sij hawm no nyob rau puag pem lub nroog Vaj Hmoob, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tam sim no nws twb laus heev lawm. Txiv huab tais twb muaj hnub nyoog 57 lub xyoo lawm. Ces ua ciav thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ncig mus txog qhov twg los zoo yam li kho kho nws siab kawg nkaus. Tau ob peb hnub los no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws pheej ua dab ntub npau suav pom nws ob tug kwv uas yog Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd. Muaj ib hmo txiv huab tais Vwj Xeeb Pov txawm ua npau suav ncig mus txog rau puag saum ib lub tiaj roob nqeeb. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov xam ncig lees rau txhua txhia qhov chaw ua ciav roob nqeeb ntsuab xwb xiab ib roob dhau ib roob nphau lawm rau puag nraum ub. Ntau cua ntxiag nplooj nqeeb mas laim pes txias thiab nphau npwv xwb. Ua ciav txiv huab tais Vwj Xeeb Pov txawm nce mus txog rau puag saum ib lub roob nraub haus. Ua cas muaj ib tsob ntoo nyob rau puag saum cua tuaj ntxuj ntxiag. Vwj Xeeb Pov txawm ntsia mus rau tom qab ntoo ntxoo ntxoo ntxoo, ua cas ho pom nws ob tug kwv uas yog Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd ob leeg zaum haus cawv thiab noj mov nyob rau tod. Thaum no ua rau Vwj Xeeb Pov nws zoo siab, ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hu nrov nrov hais tias, Kuv ob tug kwv, ua ciav neb ho nyob ntawm no xwb, kuv nrhiav neb los tau npaum li no lub xyoo, cas tsis pom neb li. Kuv xav hais tias neb nyob qhov twg no, neb nyob no los sav. Thaum hnov dheev li no, ces Lis Pov thiab Tsav Txuj nkawd ob leeg thiaj li sawv tsees nrog rau ob cev khaub ncaws tshiab khiv, lub tes tsho mas loj li loj ntev li ntev. Thaum no Lis Pov thiaj li sawv tsees thiab luag ib suab nrov nrov suab laus ntxhawv hais tias, Ha ha ha, yog tij laug Vwj Xeeb Pov los sav, cia li los ntawm no los peb haus cawv ua ke. Thaum no Vwj Xeeb Pov saib kiag rau Tsav Txuj, Tsav Txuj luag nyuj nyav, tib tug hwj txwv ntev ntev thiab yiag ntxiag ti nkaus nram hauv siab. Tsav Txuj thiaj li plhws zog nws cov hwj txwv thiab hais tias, Tij laug, cia li los ntawm no, los nrog wb tsoom khob haus cawv. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li zoo siab hlo thiab nam ntxiag mus txog ntua rau tod. Lawv peb me kwv tij haus dej haus cawv tham lus luag ntxhwb ntxhi. Vwj Xeeb Pov twb tsis nco hais tias nkawd twb tuag lawm. Vwj Xeeb Pov nrog nkawd haus dej haus cawv ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau nkawd hais tias, Kwv ob thiab kwv peb, ua ciav kuv nim xav hais tias neb mus rau qhov twg lawm no, cas tas no mam li ntsib neb, neb nyob ntawm no xwb los sav, neb puas paub hais tias kuv nco neb npaum li cas? Thaum no Tsav Txhub thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Tij laug, wb yeej nyob ntawm no tos koj los tau ntev lawm. Wb yuav los saib koj no tiam sis paub hais tias koj muaj qab num ntau thiaj li tsis tau tuaj saib koj xwb. Ua ciav sib tham tsis muaj pes tsawg lo li no, ua rau Vwj Xeeb Pov hnov dheev los nto plaws saum yaj no. Ua ciav nws hnov nws ob sab qaum pob ntseg kua muag ntub ntsuav. Ces thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li sawv los ntxuav muag tas. Tag kis ntawd Vwj Xeeb Pov thiaj li tawm mus rau puag saum nws lub tuam tsev lub lawj siab siab. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li maj mam ncig raws tej ntug laj kab uas nyob rau tom npoo lawj, saib tuaj mus rau nws lub nroog Vam Meej thiab Thaj Yeeb los lawm tau ntau xyoo, tsis muaj tsov muaj rog, tsov rog tu ncua los lawm ntau xyoo. Vwj Xeeb Pov maj mam plhws tus laj kab taug ncig saib lub nroog nyob rau puag saum lub lawj siab siab saib tuaj mus rau nws lub nroog Vaj Hmoob ntawm no. Ua ciav txawm muaj ib tug ntsis ntoo chob kiag rau Vwj Xeeb Pov txhais tes, ua rau los kev tee ntshav. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li muab tus ntsis ntoo rho kiag. Nws saib rau nws sab tes ua ciav twb ntxhib tawv, qaum tes twb txoom tag. Vwj Xeeb Pov xav zoj txog nws tus dab ntub npau suav uas nws ua npau suav mus pom nws ob tug kwv. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li nco dheev txog hais tias nyob rau tus npau suav nkawd tseem hluas hluas thiab plaub hau npws loo, zoo li puag thaum ub uas Vwj Xeeb Pov tsim teb kho chaw, es nws muaj nws ob tug kwv nrog nraim nws mus rau txhua txhia qhov chaw. Thaum ntawd Vwj Xeeb Pov tseem hluas, nws muaj zog heev, tiam sis muaj zog npaum li ntawd los Vwj Xeeb Pov lub zog twb tseem piv tsis tau Tsav Txuj lub. Hais txog kev hom khab nrag txuj xwb, mas Vwj Xeeb Pov tus kwv Tsav Txuj yog tus muaj zog dua ntais. Tiam sis lawv peb kwv tij no, ces koj qhuas kuv los kuv qhuas koj xwb, koj tsa kuv los kuv yim huab tsa koj xwb. Mus txog qhov twg los twb muaj lub suab luag, ua rau Vwj Xeeb Pov tsis seev txog los nws lub kua muag poob nrog. Vwj Xeeb Pov ho tig xav txog nws tus kwv Maum Nyaj Lwj cas ho yuav ncaim mus nyob deb ua luaj li lawm thiab. Ib txwm puag thaum me los txog thaum loj nkawd tsis tau laib ua ke li. Nim no laus los nkawd ho yuav rov qab sib nrug li puag thaum me lawm thiab, ua rau Vwj Xeeb Pov tu tu siab. Ces Vwj Xeeb Pov nws xav zoj hais tias zaum no nws lub zim txwv los txog li no lawm thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj li nqis rov qab mus rau hauv lub tuam tsev. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ab, koj niam, cas kuv yuav nco kuv ob tug tub ua luaj li, ib tug nim mus nyob ib qho, cas peb cov niam txiv tub yuav tsis tau nyob ua ke li. Thaum no niam huab tais Vwj Xeeb Pov uas yog Nkauj Mog Mim thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Koj txiv, ob tug me nyuam ncaim mus los tsuas yog mus ua tswv teb tswv chaw tswv nroog rau lwm lub nroog lawm xwb. Koj nco txog los mam li hu nkawd tuaj saib koj. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Koj niam, kav liam los mas, tsam tab kaum nkawd. Vwj Xeeb Pov hais li no xwb ua ciav nws txawm hnoos kiag ob suab, nws hnoos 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 ces hnoos kiag tau ib khawv ntshav lauj. Niam huab tais thiaj li khoov ntshis los so zog thiab hais tias, Ua koj txiv, ua ciav koj yuav zoo li no, los kuv coj koj mus so seb. Ces thaum no niam huab tais thiaj li coj Vwj Xeeb Pov coj los pw so kiag rau tom txaj, thiab hu kiag kwv tshuaj tuaj mus saib. Kwv tshuaj nyob rau nroog loj yog tus kwv tshuaj uas muaj txuj siab tshaj plaws. Hais txog fab kev kho mob, lawv yeej muab tus kwv tshuaj no hu ua kwv tshuaj qaum ntuj xwb. Ces thaum tus kwv tshuaj tuaj saib tag nrho Vwj Xeeb Pov tus mob, tus kwv tshuaj thiaj li tawm plaws los rau sab nraum no thiab hais rau niam huab tais hais tias, Hais rau koj niam huab tais, tam sim no txiv huab tais Vaj Hmoob tus mob, nws twb los txog rau lub sij hawm kawg nkaus lawm. Txiv huab tais Vaj Hmoob yuav nyob tsis dhau peb lub hlis tom ntej no ntxiv. Tej zaum nws yeej ntoo mob li no los ntev lawm tiam sis tsis tham qhia rau peb thiab nej sawv daws xwb. Tam sim no qhov zoo tshaj plaws, kom txiv huab tais tsis txhob xav txog txoj kev kho siab txoj kev dai siab thiaj li yuav tsis ua rau nws tus mob huam loj tshaj li qhov qub ntxiv tuaj. Vim kev xav li ntawd yuav ua rau nws quaj thiab cov roj ntsha yuav dhia tsis sib haum. Thaum no niam huab tais thiaj li hais tias, Muaj tseeb tiag los? Ua ciav kuv yuav tsis paub dab tsi hlo li. Cov tub rog sawv daws thiaj li hais tias, Kws Tshuaj, vim li cas koj thiaj li hais ntawm ko? Peb cov txiv huab tais nyob txog tav no yeej tsis tau muaj ib zaug uas yuav pom txiv huab tais zoo li ntawm no hlo li. Tsis yog koj lam hais xwb pob. Thaum no tus twg los tus yeej tsis zoo siab li. Tiam sis niam huab tais nws kuj tsis tau tag kev cia siab, vim rau qhov hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov muaj ib hauv tshuaj kua muag tsua nyob rau hauv nws lub tuam tsev. Thaum no lauj, niam huab tais tsis xav kom ob tug me tub nyuaj lub siab, ces niam huab tais thiaj li ua tib zoo mus nrog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tham ob leeg. Niam huab tais thiaj li hais tias, Txiv huab tais Vaj Hmoob, nyuj yaus xav kom koj zoo sai sai rov qab los no. Tam sim no kws tshuaj hais tias koj tus mob yuav tsum zoo rov qab los xwb, yog hais tias koj haus hauv tshuaj ntawm no. Niam huab tais twb muab cov tshuaj nrog ib teev rau hauv khob tshuaj yej lawm, tiam sis Vwj Xeeb Pov yeej paub hais tias niam huab tais paub txhua yam lawm. Vwj Xeeb Pov yeej ntsuas tau nws tus mob hais tias tus mob no yuav tsis zoo lawm. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau niam huab tais hais tias, Me koj niam, twb tau tsawg lub xyoo los no lawm uas koj tsis tau tuav kuv lub npe, tsis tau hu kuv ua me koj txiv. Hnub no lawm tod koj txhob hu kuv ua huab tais lawm. Wb yog niam txiv xwb, koj cia li tuav kuv lub npe thiab hu kuv ua me koj txiv xwb. Nws ua rau kuv sov siab tshaj. Niam huab tais thiaj li hais tias, Yog lawm os me koj txiv, twb tau ntev ntev no lawm, wb tsis tau hais lus li tej niam txiv pej xeem lawm xwb. Vim yog lub meej mom muab wb tsa los deb li no, rov qab tau hais me koj txiv ua rau kuv hnov lub siab kaj nrig cuag nkaus li rov qab tig mus rau puag thaum wb tseem txom nyem, tsis muaj ib lub nroog ib lub teb chaws qhov twg yog wb li, wb khiav nkaum rau ub rau no. Nim no wb los deb ua luaj li no lawm, xav rov qab mus txog lub neej thaum ntawd mas haj cav kho siab kawg nkaus li. Me koj txiv, cia li haus khob tshuaj yej ntawm no es koj thiaj zoo os. Vwj Xeeb Pov paub hais tias nyob rau hauv muaj ib teev tshuaj yog hauv tshuaj kua muag tsua. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Koj niam, tib neeg laus zuj zus lawm ces lub cev ces nqaij yuav ntsws. Peb ua tib neeg nyob ces leej twg los yeej tsuas ntshaw txoj sia ntev dhawv xwb. Tiam sis lub ntuj yeej tsim peb los li no, tib neeg tsis txaus siab rau lub ntuj thiab txoj cai uas lub ntuj muab los thiaj nrhiav rau ub rau no kom tau hauv tshuaj kua muag tsua. Me koj niam, txoj sia ntev dhawv tsis yog yam muaj nqis tshaj plaws. Peb ua tib neeg nyob ces yam muaj nqis tshaj plaws yog yam uas muaj tsawg tshaj plaws xwb. Yog thaum txoj sia ntev dhawv lawm ces txoj sia yuav tsis muaj nqis lawm thiab. Ua neeg nyob yug los ib tiam, kuv tau muaj koj, koj tau muaj kuv, muaj kwv muaj tij, muaj phooj muaj ywg, muaj kev tu siab kev chim siab, ho muaj kev zoo siab sib ntxuam pes ntxaws. Nws thiaj zoo yam pluag mov uas muaj zaub qab los muaj zaub tsuag, muaj zaub iab los kuj muaj zaub qaub thiab. Noj ua ib ke thiaj li yuav hnov pluag mov ntawd qab thiaj yuav noj tau tsau npo, muaj zog ntso. Ho yog lub neej nyob no tsuas yog muaj yam zoo li yam zoo nkaus nkaus xwb, ces zoo yam li pluag mov uas nqaij li nqaij xwb, kua txob los tsis muaj, zaub tsuag los tsis muaj, ces yuav tsis hnov qab lawm thiab. Thaum zoo li ntawd ces txawm noj tsawg daim nqaij los yeej tsis qab li lawm. Kuv txaus siab rau kuv lub neej uas los laus li no, muaj koj nyob nrog ib sab los tas li. Zaum no txog kuv lub zwm txwv kawg nkaus lawm, ces koj txhob tu siab mog, koj hu kuv ob tug me tub tuaj saib kuv xwb. Kuv me niam nkauj mog mis, kom koj nco qab ntsoov hais tias kuv hlub koj tshaj plaws nawb mog. Thaum no lauj, txawm yog niam huab tais yuav quaj npaum li twg los Vwj Xeeb Pov nws tsis lees yuav haus khob tshuaj yej, khob tshuaj hauv muag tsuas ntawd li lawm. Qhov Vwj Xeeb Pov ua li ntawm no mas vim yog puag thaum ub Vwj Xeeb Pov twb tau cog lus rau nws ob tug kwv lawm hais tias txawm lawv yuav tsis yug tib hnub, tsis yug tib lub tsev, los lawv yuav tuag nyob rau tib hnub thiab yuav tuag ua ke. Vwj Xeeb Pov ob tug kwv twb tau tso Vwj Xeeb Pov tseg lawm, es Vwj Xeeb Pov ho yuav muaj txoj sia ntev dhawv mus ua dab tsi, thiab Vwj Xeeb Pov ho yuav rhuav tshem nws cov lus cog ua dab tsi? Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Es thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.